Dal uaisei, me a ungil ta sils el mo er a rokui el chad el mle er tiang, e tiang a oversight hearing er a healthcare fund, e ng ongeai el buil er a 17 el kebesengil a buil er a rak er a 2022, e kid a ngar er a sel satellite office er a Olbiil er a Kelulau el ngar er a Oreor. A kot e di kora mo telkib el review er a di kedeb el agenda er kid e administrator. E ki introduce a senators, e kuk a olkiu el meskau, introduce er kemiu e dirrek el mdu opening statement er kemiu. E a bo kuk return er a mic, me a lsekum e kora di briefly go over a ikel issues el mle sorir a senators el kora mo medengei. Me a dal uaisei el ta sils e ng ngar er ngii a tangak el Vice President er a Senate el Senator Mariur el ngar tiang, a tangak el Floor Leader, Senator Eldebechel el ngar tiang. To my right, a tangak el Senator Tabelual el Vice Chairman er a Committee er a Health and Social Welfare, Chairman Isechal, Senator Isechal, Senator Kazuki Tabsungino, me a Senator Rudimch. E kuk tia el kureng a sulir el mlo sebechir el mei, kuk Michael Meskau, me introduce er kemiu e mdu kora di over ikel kora opening statement, e go over agenda er kid. Mesulang. Me a ungil ta sils e Chairman e Senator Kuartei, me a mesaul er a techall el milkodo kemam el mer tia el oversight hearing er chelecha el sils e me bo kuk introduce er kemam, me ng, as you know, ngak a administrator Social Security me a Healthcare Fund, di ngar tia el obengkek a Jarela Kitang Ngiraked, Olkeriil, e ngkang a Healthcare Fund Manager, ngkai a ngike el orurt er sel kid el kuk division er a healthcare ngar under a SS. E di soak el mo mention el uasei a chairman er a Healthcare Fund a omodengelii el Doctor Victoriano, e he's traveling at this time. Ki kora anticipate, ki continue to communicate with him, e ngike a mo reach er a Manila er chelecha el Friday. A dirrek el ngar er ngii a rechad er a governing committee, a ngar er ngii a Siska Remengesau, ngike governor er a Ngeremlengui, e ngike a secretary treasurer er a Healthcare Fund Governing Committee, me a ngar er ngii a Minister er a Health and Human Services, el modengelii el Gaafar Uherbelau, me a acting representative er a Ministry of Finance, e ngike el bo el sit on behalf of Minister Udui a Kel Rengiil. Tirkei a regular el meet el obengkemam er a every month, Healthcare Fund Governing Committee meeting. Me ak di nguu el mo er isei, kora mal di mle, dimlak a kora questions me a ngar er tiang, di invitation el mer kemam el ngar er ngii a ikel kora tul topic, me ak di nguu el mo er isei, e nguu el meskemiu e bo mongit e kekerei er kid er tia el hearing. Mesulang. Mesulang e Administrator, e di bo el bleketakl el mo er kid me a rechad el mo omes er tia el uriul el uasei, tia el healthcare fund a bla el create er ngii a llach el RPPL number 8-14. E tiang a basically ng teblo el program a ua ng sel medical savings account el chad a contribute el mo er ngii, e sei a lousbech er ngii el omechar a ikel outpatient services el mo er tir. E a employees, employers, me a lechub e te government el kirel a re senior citizens a otobedii sei kid el kuk portion er tir el mo cover sel national health insurance, sel kuk cover er a chad el mo oniuing me a lechub e ng mo er a off island medical referral. Ngar sei kid el RPPL 8-14, e ngar sel uai a lekuk biltii er ngii a Olbiil er a Kelulau er sel taem, e ng dilu el uasei, te ngar er a Ngebard, ng uasei safety nets will provide to ensure that no person is denied access into healthcare system or turned away for lack of money. Ng ua el dilu el uasei tia mo provide er sei kid el tekoi el mo meliik er a rokui el chad el mo ousbech a ngeso er a ukeruul, me lak bo el mekurt a rengrir me a lechub el bo ldu el uasei ng diak el sebechem el ngar er a nguu sel mo ousbech er ngii el ukeruul, le kau ng diak a udoud, sei a kora tilobed. Ng dirrek el milemolem el uasei, e kirel mo equitable, mo ta besul, e mo ta bingel a rokui el access. Aike el techall el mo er a ukeruul el kirir a rechad er a Belau er aika el merael mei. So sei a kora ngar er a sel el olbeterir a Olbiil er a Kelulau er se er a loruul er tia el llach. Me aika kid a ikel kora uai a blechob el tekoi el kired el mo kora mesaod, e mera er ngii tia el oversight a mle out er a kora discussion er a mle fundraising, e merekong e mlo er ngii a kora issues me a resenators a mle dechor er tia el asuik, e a dilu el uasei ka me dokedongii a oversight e de saod a ikel bebil er a tekoi me bo el bleketakl el mo er a rechad er a beluu. Me ng kede mo mesaod er a tekoi el uasei tia el MSA, ngerang kirel el omechar a ngerang, e chelecha el taem e ng available el ousbech er ngii a rechad el mlo er ngii a tekoi el mei el uasei, during er sei kid el fundraising, e ng ngar er ngii a lultobed a MSA er tir el mo el kirel a fundraising. Whether that's true or false, e ng di mildung el mo er a rechad me ng telechekl er a uldesuir a rechad. Ng dirrek el ungil a bo dodengei el uasei chelecha el taem e ng ngar er ngii a bebil er a documents el kuk omes el uasei bebil er a ikel off island medical referral, especially ortho. E ng ngar er ngii a ikel kuk quotation el uai a kmeed er a ngar er a 9,000 el chad a kirir el pay out of their MSA. Me kid el kuk mo smaod a ikel meketakl el uasei ngera uchul. A ongerung el kired el mo mesaod er ngii a status er a NHI. Ng ngar er ngii a rechad el kuk mla mei el uasei kemam a di mong e sebecham el mo er a Huriping e mo er a general check up, and then aki me te reimburse kemam. Kired el mo release el mo bleketakl. Kired el mo meketeklii el uasei sel premium el pay er ngii a rechad, me kede di define el uasei ke pay er a osisiu el premium, e ng di aika kid el benefits a kuk diak kom qualify er ngii, aika kid a kom qualify. Especially sel debo er a acute me a chronic, e lultuil sei kid el OEK funding, el uasei a purpose er a tia el social health insurance a kirel el pursue er a rechad el mo ungil regardless er a sei kid el definition me ng kired el mo a dedu. Ng dirrek el ngar er ngii a kuk bebil er a tekoi el uai a cosmetic versus functional. Me ng ngar er ngii a ikel kuk bebil er a documents el dolab el uasei bebil er a rechad a mle denied a ikel referral er tir, even though medical referral a mle approve, e ng di healthcare fund a dimlak el kengei, e di el uasei ka cosmetic. Ng di kede medengei el uasei ng ngar er ngii a chad el merael er a 31st with exactly similar situation. Ng milkerang e kede di deny a ikel bebil, e lak de kuk kongei a ikel bebil. Ng dirrek el ungil a bo dodengei el uasei a destination er a medical referral ng ngar er ker, does that include India? Dirrek el kired el mo medengei el uasei a lsekum a home care is provided, e ng ta ngera el program a pay er a MSA a lebo er a NHI. Ng dirrek el ungil a bo de clarify er sel ikel llach el kuk milsaod er tirke el uncovered, el uasei ng ua status er ngii, me a repatriation er a rechad el mlad er a off island. Dirrek el ungil a bo de sodisei, bo el bleketakl el mo er a rechad er a beluu me a status er ngii. Ng dirrek el kired el mo smodii a role er ngike el utilization reviewer, e ng ngar er ngii tia kid el disk me ak mo explain er ngii el eko er kau er a uriul, e nguu el meskau. Le ng tekingir a rechad el mildung, e ng ngar er ngii, e a kumdasu e ng kired el take a. Sel last a management er a overseas medical referral offices. Aikid a ikel kora issue me a kulengit e bo lsebeched el mo er sel kot. E after sei kid e a resenators a lengar er ngii a kerrir e bo doi. Me a kot e ng a me debo er a MSA. Sel denguu sei kid el tia kid el llach, e denguu er sel medical savings account, e ng ngar er ngii aika kid el kuk kora documents el dimlak kulab el omesterir a resenators le ng ngar er ngii a ngklir a rechad. Ng di definitely e ng ngar er ngii a ikel healthcare fund er chelechang, ak mle uasei a MSA a tuobed el mo er ngii. Me ng soak a omesodii sel e ng mle purpose er a MSA a social health insurance el supposed to accumulate me a chad el omuchel el oureor er a 20s, by the time they're 40, 45, e te mla accumulate a ikel benefit er tir me a bo lousbech a ukeruul e it's there for them. Me ka me omesodii sei kid e kuk te bo er a next. Sulang. Mesaul e Chair, before the proceed, e ng sebecham el kora nguu a copy er tia el guidelines or agenda, kim follow er ngii. E ua le ng make a copy el mo er ngak me a Charela, e I hope you don't mind, e ng ak mo turn over me a Charela me a mo meketakl a ikel teletelel a MSA, e a lengar er ngii a concern er kemiu, and then you can, kede go one by one, yeah? Me a ungil sueleb e Senator, e a kuk medical savings account, as you said, is accumulated savings el for the purpose of outpatient medical services. Me a lsekum kom mo er a klou el hospital, e kom di ousbech er ngii el mo er a dental, mo mes er a smecher me kom mo er a ukeruul er a outpatient. A kuk obo er a ikal private clinics, e kom ousbech er ngii el mo di osisiu el tekoi el di mo omes a doctor e melak er kemiu, ousbech er tia el MSA. MSA a dirrek el sebeched el ousbech er ngii el harau a co-payment er a smecher er sel lebo er a ukeruul er a off island referral. So, sei kid a kora, sei kid a purpose er tia el medical savings accounts, their accumulated savings el medechel er a healthcare fund for the purpose of mo er a ukeruul er a outpatient, and the money is accumulated in your accounts for the purpose el to do outpatient. At the same time, family er kemiu a sebechir el ousbech. Those who you designate el mo ousbech a ikal MSA a ngar er a under sel account er kau, and they have the right to use this MSA er a P&H, me a ikel rokui el private clinics, me a dispensary er a beluu er a Belau. So, sei kid a kora purpose er a medical savings account that is in policy today and that's been enacted on er a obis er a healthcare fund. Oh, and then I think this was maybe 2, 3 years ago, or maybe 2 years, e kirirellii so that beneficiaries er a medical savings account a diak el necessarily your immediate family. So er a rechad a sebechek el, ngak a sebechek el designate er a friends or family er ngak, or kau kim kaudengei el chad el kuk olengeseu er tir a lebo er a ukeruul er a, let's say, te ousbech a co-payment, or te kuk ousbech er ngii el mo er a ukeruul er a P&H and private clinics, they can use my account because ng mo diak a di specifically for immediate families. Minister, tia el bleketakl el di bo lodengei el uasei sel tia kid el kuk information el kuba. A uasei sel co-payment a $1,000, and the self-paid amount a 9,000 payable by MSA. Me a di point el, I guess, el kuk er ngii a uasei, policy sel mcreate er ngii el, let's say, el mo mesaod er a MSA el deviate er sel mle original el intent er a tia kid el RPP el 8-14. Ng di policy el di bo mdengchokl a rechad er a healthcare fund e rullii, e diak a involvement er a overall tia el rokir el, let's say, a rechad er a Olbiil el mo involve el uasei, is this the right direction, me a lechub e ng diak? How does the policy work? Senator, a kirek el mo medengelii a case in particular, mo sebechek el explain er tia el question er kau. Kasi ng diak kudengelii tia el molekoi er ngii el uasei ng mle pay er a 1,000 el co-payment, e 9,000. I don't know how that goes. Ng diak el sal er tia el particular case. I guess a question er a committee el er kemiu a uasei, sel mo mrellii a policy er a healthcare fund. Ng ta kirel involve er sel decision, me a lechub e is it ngar er ngii a process to go through it, me ng kid el rokui a mo medengei, or is it just something el kemiu a di mo dengchokl e rullii el uasei, aki alter tia kid el mo alter sei kid, and then nobody knows about it. Le, basically, ngka kid el particular el smecher is now being forced el quit er a urerel, me sel me aike el pension er ngii e bo el pay er tia kid el 9,000 el basically ng kirel pay er ngii, le ng di benefit er ngii a 5,000 e ng ortho, e kemiu a kmo ng chronic. Me a lsekum ng chronic e 5,000 a benefit er ngii, e ng kirel come up with $9,078.30, le ng chronic, e merekong e ng a kirel quit e mo meruul, mo osiik er tir. Me a question er tiang a uasei, le definition er a chronic a ngar tiang. Question a uasei, me ngka kid el chad el mlo meringel a uchul a ochil e ng betok er kid a uaisei, el mera el mo meklou el mo er a Iumats. A diak el sebechel el merael, e ng di kmo er a tekoi me ng ngar er ngii a kuk chimo er a chad el mirrael e melim a rrom e tmurk er a uchul a kerrekar e meringel a ochil e ngke acute me ng sebechel el merael. Sei kid a kulekoi el uasei, Sel debo er sel OEK funding er a uchelel tia kid el llach, e ng dilu el uasei ng equitable. So, ak understand er a chronic, e understand er a acute, ng di ng kora uai a lengar er ngii a kiriu, a semechekil er a uasei ng chronic, le ng a fault er ngii, le ng kede lebu, e mekeskelii, e mekeskelak, e ng di ngka kid a lurrim a rrom el turk er a uchul aikang, well, let's pay for it. Le ng acute. Me ak di oker el uasei, sei, ng diak el sal lior tia el particular case. Sel healthcare fund, sel loruul a policy el ua tia kid. Ng mo er tang. Ng ngar er ngii a ngerchelel a Olbiil er a Kelulau, el mo medengei el uasei kom mla alter sei kid. Ng ngar er ngii a education el mo er a public. How do we go about that? Le ng diak di tia kid, the other cases a bo dosaod a uaisei. Ng diak a kmal mesaul er a kmal ungil ker, ng ngar er a tia el regulations er kid a bla de go through er a process, mlo er a APA, yeah? APA, e mlo adopt el, mle revise er se er a 2017. So, under these new regulations, e ng ngar er ngii a klisichel a committee el adopt a BIPs, so we call them BIPs. Benefit Interpretation Policy Bulletin. So those BIPs, aikei a approve a governing committee. One of those BIPs a lak cheleuid e ng tia kid el kirel a usage er a MSA. MSA a ki di bla propose er ngii el mo er a governing committee, basically because e ng a lot of request, me a kora mle ongit a mla er tia el blai. I remember a ki mle hearing e a sel taem e ng ngar tiang a Minister Sadang, e ta er a kmal mle ongtir a rechad a se bo lsebechel a MSA el help er a rebebil er kemam el pay aika el co-payment er tir sel bo er a ukeruul. Remember a co-payment a remurt er a 1,000 el mo 4,000. Ng diak lengelakl er sei. Le ng di depend er a income bracket er a chad. Me sei kid a uchul e sel MSA a ki blo, ng di sei already ng mla er a regs, me a ki di mle add er ngii el mo sebechel accommodate er a any beneficiaries you want to put on your MSA account. That's it. Now, you jump ahead el mo er sel next el issue er a tia kid el kuk BIPs er a Ordo, and then, specifically to that case, ng diak el sebeched el lengelakl el oba MSA el harau er a ukeruul er a chad, le kot a MSA a di sebechel el mo pay er a co-payment, e sel rest a le cover er ngii a NHI, le ngkang a medical referral, me ng kirel ngar er a NHI coverage. E a MSA a di mo er a local private clinics, me a outpatient services er a hospital, me a co-payment er a medical referral e merekong. That's it. Ng diak el bo er a ngodech el care. Okay. So, August 9, 2022. Tiang a ngar er a letterhead er kemiu. Ng uase, we ask that you complete the following requirements for your traveling at the earliest. NHI coverage available? Yes. Self-paid amount, $9,078.30 payable by MSA. Passport, vaccination, and maximum co-payment, $1,000. Te di clarify sei, ngar tiang, se ngar, omeng, se ngar er ngii er tia el, sei kid el pass tia kid el beches el regulation er a healthcare fund er a 2017, e ng literally a llechul me a lsekum ng ngera el tekoi me a NHI a mo diak el sebechel cover er ngii di el services because it's an exclusion under NHI. Anything that NHI a diak el bo le cover a mo MSA payable. Sei a ngar er a tia kid el regulation er a 2017. Ak understand er tiang, but that's contrary to the very intent er a 8-14. Me ak di dulii, you know, kom mla mo medengei tia el conflict el kusaod er ngii. Kom oba sel ngar er ngii a rechad el, tirke el chad el mo er a physical exam, ngar er a ngklel. Le executive exam. Ngar er ngii a rechad el in the last 3 weeks. el mla mo er a executive check-up e mei a healthcare fund a pay er tir, or reimburse er tir. Yes, that, ng tia allowable under policy. A kumdasu e ng klou a belkul a omdasu el mo er a beluu, because de nguu a survey er tirkang a diak a rechad el medengei el uasei that's allowable. Oh, please, a rokui el chad, it originated from this house. Really, a rokui el chad a sebechir, and we've been saying this er a ikel media el ki bo er ngii el uasei, aki bai promote er kemiu el mo nguu a executive exam er kemiu el ki cover er ngii el 500 per member annually. Me ng sebechem el annually ke mla er a executive exam er kau er a Saint Luke's, me a ikel providers er kemam er a Taiwan. It's been going on since 2017. Yeah, ak kmal understand. Ng di ngak a lmuut el dulii el uasei, that's the not, still a diak el general understanding er a beluu. Komeng, but it's not. Kom a understand, I was shocked. Ngak el Doctor Kuartei was shocked when I found, because tia kid. Mla er ngii a time, e ng kom mlo slow down er ngii because of COVID. E dimlak lluut el ngar er ngii a announcement el uasei, el openly. In fact, e ng, ka bo mcheck a record el uasei, ng ngar er a last el kora communication er kemiu el mo er a providers el uasei tia available. Well, se er a kora mo lelakl a beluu, and then mo sebeched el lmuut el refer a chad el tuobed el mo er a ukeruul. E a Taiwan a mlo diak el accept a elective me aika kid el executive exam. Till to this day, ng diak el sebechel el mo er kemam me se definitively ng sebechemiu el mei er a Taiwan e melai a executive exam. Ng di Huriping a mla open. So se er a, I think it was April, June, and when they te mla fully open a borders er tir el welcome er a rechad, and they did their package e mei er a Belau. Me ngike el ngalek er a TMC a mlo er a radio station e announce el uasei ki mla, we're back to business, NHI will cover up to 500, tirka el executive exam el mo er a beluu er a Huriping. Me a lenguu me kom mla dulii, me ng tuobed er a kebesengei, so I suspect el uasei you will be getting a whole lot of calls. So, okay. Ng diak a inside a kuk mera el ureor er ngii, di tia sel mo er a outside. Okay. Ka bo. Any senators? Ak dirrek a dirrek el soak el uasei ng ngar er ngii a regulation el mla mekedmokl in the past. E di soak el bring er sel ngar er a llach 1814 er a RPPL 8-14 er a section 4, headline, improvements efforts. Tia el llechul a NHI a kmal di ua llechul a SS. El lsekum kede kora make a changes el mo impact a financial, tia el klalo, e ng kirel mengai a actuarial study. Me ak dirrek el kmo el uasei sel actuarial study ng kom kikmeklii er a sel taem e om do some changes. Le ng dirrek el ngar er ngii a llach, ngar er a llach el mle increase er a benefit up from 30,000 to 75. Se RPPL 10 dash something, right? Dash to ikei, e. Me aikei kid el, se kumdasu e ng dimlak a actuary el mekedmokl el kirel. Me ng, a kumdasu e ng klou a ultutelel a dosaod aikei kid el regulations, me a lechub e ng policy change, e ng di kede mo oltirakl er a sel ngar er ngii el llach el uasei, let's do an actuarial. Ngak a blechoel dimlak kuumerang er ngii e di oltobed a udoud el mo er a SS me ak milechokl me lak mla mo oumerang er ngii. Sulang. Ka bo, Vice President. Ka me di dluut mo er sel MSA el uasei ng sebechel harau a co-payment er a chad me a ukeruul er a chad. Se ng sebechek el nguu a MSA er ngak el nguu el cover er a ua Senator Rudimch el ngii a diak el ngar er sel list er tirke el beneficiaries er ngak. Ng diak, a kot e ng kirem el mei er a obis me ke add er ngii el mo er a beneficiary er kau. E ngii a mo sebechel a system el accept er sel ngklel el mo sebecham el nguu er ngii. Diak el sebecham el di nguu er ngii el diak el ngar er a list er kau. Kau a elect el add er ngii first. Di soak el kora nguu tia el figure me a dorael el mong kede medengei el uaseng ng ua klungel a ngera el udoud a ngar er a MSA. As we speak, ng Ng tela el udoud a value er a MSA el ngar er a bank er chelechang. Aike ak understand el uase kom ngilaiakl a mo er a healthcare fund, me a mo er a MSA, ng uaisei. Ng tela ngar er a MSA. Sel kora value er sel udoud. Aike el total balance er chelecha el sils a ngar er a 7.2 million. Ng combine? Diak, a MSA. Me a di MSA 7 .2. Aike el balance er a rokui el chad el ng ki run er a balance er a every day el obo er a ngii el di clinic e ke mesa balance er kau. Okay, ng ngar er a 7 million, e? Over 7 million a ududel ngar er a investment a 10 million. So the total of 17. So, no, total of 10 million, let's say, include, se balance er ngii el di ngar er a mesil. Er a MSA? Yes. E tia el bita el side er a NHI? Me ng NHI a pool fund. Oh, okay. Me sel dosaod er a actuary, kede mesaod er sel actuary er a NHI. Okay. Le se pool fund, kid el tirka el ngar er a medical referral a ngar er a NHI. Di MSA a rechul ng diak, ke mesaod er a actuary, a MSA a mla er ngii a it's a cash in, cash out. Ng ududem me ng sebechem el di oba el oltobed er ngii. Okay. Mal clear. Sulang e Chair. Ng ngar er ngii a ngodech el question el kirel a MSA? Floor. Sulang Chairman. A question er ngak a kot e ng soak el mad ulik tia kid. Aika el issues el bla el raise a Chairman a kora mal di policy related, e. Ak di soak el mo medengei el kmo se tirka el governing board, te mle aware er tia el hearing, tia el kodongel a hearing. E ngera, ak understand a Chairman e mlo diak el mei. Ng di tirka el bebil er a members el ngera reason e ng diak el appear er tia el hearing. Me ng mesaul me a ungil ker e Senator e, unfortunately, aki lumdasu el se tia di hearing el mei er kemam el staff er a HEF. Ng dimlak a invitation el mo er a chairman. A dang mla er ngii e Senator? Ng dimlak a lot of issues, a mla er ngii a kora di mle technical issues. So, yeah, mle a telemellel a chairman, ng di mle aware el uasei a chairman Yano Dibus, e most of the time sel lebo er a hearing, e ng di ngike kid a mei, so, kora dimlak el. Okay, ulak kuker seng, kemiu tia el mla meketeklik me se ng ngar er ngii ikei kid el ua el kora mle change er a policy er a chimam a del mei er chelechang. El ua el kora ngar er ngii a lacking er a knowledge er a bebil er a members er a Senate me a dirrek el chad er a beluu el inquire a ua ikei kid el information e ng create a confusion el mo er a, especially kemam el ngar er a Olbiil er a Kelulau e ng klou a ultutelel el bo de understand el kmo se ng ngar er ngii sei kid el process er a APL, el ngar er ngii a change er a rules and regs, e ng kired el mo through sel process. E mo er ngii a some kind of public hearing el initiated by agency el change sei kid el, me a lechub e ng propose sei kid el change. Me ng kirel ngar er ngii a minutes me a lechub e ng record er a ikel discussion er a ikei kid el ikal bla el deliberate a board. Me a ikel sebeched el mes e kmo se ikei kid a mle basis er a ikal changes. Le ak recall er sel mle original tia kid el 8-14 el mle moktek er ngii a sei kid el taem e ng kmal mlo klou a accounts payable er a hospital. El mo er a point me ng mo diak el sebeched el odekedekii, me ng mo diak el sebechel el hospital el collect a belsir a rechad el mo er a ukeruul e mo diak el payable, belsir me ng accumulate tia el accounts payable me a point me ng mo diak el sebeched el collect er ngii. Me sei a mle one er a reason e tia el MSA, tia el aspect er a MSA a mle created. El uldasu a kmo se bo lsebechel el mo er ngii a savings er a rechad, me sel bo lsecher el ngar er ngii a udoud el ngar er a savings account er tir el sebechir el olab el make er sei kid el co-payment er tir. Me locha tia el change el, one er a change el bla derellii el ua bo de allow er a ngii di el chad el sebechel el soiseb el mo beneficiary er kid a diak el mekngit, le kede melasem el osiik er a, ng di ng sebechel kuk mo tur sei kid el mle intent, sei kid el mle intent er a MSA el kmo sei bo lengar er ngii a savings er kau el ngar er a account, me sel bo lsecher, e lak kuk bo mongosang er a rechad er a blim, me a rechedam el mo mengudel a udoud, me a lechub e hospital bo longoit a udoud el omeskau a service, e merekong e lak el recover a cost er tir. Me ng sei kid a ulemlesoad el kora mesterir a rechad er a, tirka el chad er a board el ngar tiang, ng soad el oker el kmo sei. Aike ng mle part er a consideration er kemiu, aika kid el intent er tia el llach, a lechub e ng kede mlo diak domes aike kid el possible impact er ngii me ng, so with that, e ng soak el oker el kmo sei. Me sei kid el take in sel, ia, ngera osengiu er a kuk approach er a rechad el toward that policy change. A rechad a mla mo start el di ua el kora olsiseb er a rechad el mo ua el beneficiaries er tir, me ng therefore, aike el kuk level er a MSA er tir ng mla start el diminish, a lechub e ng sebechem el kora meskid sei kid el siasing. Me a mesa er a ungil concern er kau Senator me a kerim, e er a kmo msa chair el mle go over aike el kora lomes el trend me a changes er a MSA. E ng di soak el mo meketeklii el uasei aike el rokui el policy er a, me a lechub e ng BIPs el oltobed a governing committee. And yes, aike ngak a rullii a presentation el mo er a governing committee, e tir a mo go over a tia el regs el make sure ngar er a chelsel er a uchei er a bo le adapt er ngii. E aike el BIPs a available ngar er a website online er kemam, me sel ki mo tobedii e ki announce er ngii. E a omesubel el bla el mention er ngii a Senator Isechal er a uasei ng ngar er ngii a actuary, a di soak el mo comment er ngii as we move on el uasei el alta me aki mirruul er a actuary report er tia el NHI, e diak el sebechel el kmal mo complete a lak bo momes, a lak bo le assess er sel medical profile er ngka el member. Me a uchul me ak di mle mention er ngii er a ta er a taem me sei ki meruul sel medical database. Le sei a mo sebechel, sei a klou el charm er a analysis er a actuary. Having said that, e aki medengei a limitations, me sel kim present er tia el BIPs el mo er a rechad er a governing committee, e aki kmal ngeltengat el ngar er ngii a Siska el ngii a ngar er a insurance a ngii a klaodengei er ngii, me ng sebechel kora couch a numbers er kemam, e ng di kim deviate er sel original el uasei a coverage a diak lengelakl er a 35,000. So sel coverage er a cancer, a kim ngiluu el mo 70, ng di duration er ngii a 2 years. Me ng kmal di osisiu er a annual coverage er a 35. Aki di mle rirellii el extend er ngii el 2 years, me ng mo sebechel ngike el cancer el soiseb er a mlengel a year el complete er sel rokui el treatment plan er ngii. Le ng diak el sebechel di mo one or two cycles e zero out. Me ng sei di a di chimo el kim mle extend er a value er ngii, me a duration er ngii, e a rest el rokui a dirk 35 annual coverage er tir. Sel issue er a orthopedic cases, a soak el ngoikid el mo er sel taem el ikal ortho cases a mla er ngii a toktang er kid el ngar tia el Belau el Doctor Botu el mirruul a ikel ureor, e ng mo er ngii ngike el toktang er a Israel el mla er tia el mirruul, mle mekesai el cases el mo er a outside. Se er a lebo lak a toktang er tir, e ikal ortho cases, e Doctor Kuartei a bebil er ngii a acute, e mera el bebil er ngii a chronic. Again, a governing committee a rirellii a BIPs el uase kede di cover a ikel acute case el 100% or up to 35, ng di ikel chronic a di 5,000 a limitation coverage er ngii, e sei a ngar er a BIPs. Ki ngiluu el mo 5,000 comparable el mo er a kal bo el di 2,000 a coverage er ngii. E ki di ngiluu el mo er sei kid, e ng di ngar er ngii a omesuub el ki mo omdasu sel bo er ngii a actuary, e kede mo decide el uasei sebeched el up er sei, ng diak. In the meantime, e ki di push er a Ministry of Health el uasei mhire a toktang er a orthopedic doctor, me bo sebeched el save er tiang, legal priority case el mei, sel ki mngai er a MRC, e aike el priority case a diak el orthopedic. Ng oumesingd el aika kid el cancer me a cardiac cases, aike a priority. Me a uchul me aikang el cases er a ortho a mera el ngar er ngii a issue er ngii. Ak kmal di ngmai aike kid el concern er kemiu, e aki lmuut el mo discuss er a governing committee el kirel sei kid el ikel er a orthopedic. E me kung msa kid se me bo el answer sel kerim me aike el concern er a MSA, el kirel a ki bla open er ngii el mo er a any beneficiaries. Msal e Senator, me since er a bo el ki mo oldurokl er a resmecher el mo er a start el oldurokl, le bo el bo er ngii tia el policy el mo sebechel a chad el designate er a ngii di el chad el mo MSA beneficiary er ngii. Ng ua el kuk kmal ngii mle help er a rebetok el kora kmal mle diak el sebechir el harau er tia el copayment. Le ng sebechir el kuk ngar er ngii a rengelekir, el mo dmak, e chudelii a copayment, I mean, e designate er ngka el chad el mo beneficiary er tir, chudelii sei el copayment. Me sel ki mengu sel copayment, e ngke tirke kid el chad a ngar er ngii a right er tir el lmuut el undesignate er ngii, me te mo diak el lmuut el merut a ududel ngike el smecher. So we see it as a positive, e mo sebeched el ngosuir a chad, me ng kuk sebeched el kuk, sum kuk betok a MSA er kemiu, e kede mo kaingeseu el dmak a rokui el chemudel e help er ngka el one el chedad el mera el mo er a omerael. Sei a kuk ki milsa el positive el kirel tia kid el MSA. E se balance a diak a kmal changes er ngii, tia kid a domes er ngii el di 7 million for a long time. Okay, ng ngar er ngii a ongtik. Me aike kid el bla mbas e administrator. Aike kid el bla deruul cancer a mla mo up to 75,000 for tela el rak. Me a future maybe chances of increasing benefits of some sort. Ak ulengit me a dirrek el sebeched el otobedii a actuarial el kirel tia el amount er a contribution el 2.5%. Ak omdasu e we're going forward er a benefits e a contribution a dirk lacking, I mean, it's way behind. E aika kirel kora by actuarial e ng kirel kora dmak el kasebechakl el mera el mong, ng soad el kuk mo pension plan el kuk kmal mo bereod a bitang el mo er a bitang. Sulang. Sulang, a kumdasu e ng mla mo clear sel tekoi er a MSA, me a kumdasu e ng diak el sal kmal el lior a uase it's just the way system approach, me sel lsekum a equity sei kid a end game er kid el rokui, tia social insurance. E a kuk Minister er a Health a bo lak el hire a chad el me mengituk a uchul a ochil a chad el mla mo remax, se diak el change er a quality er a klengar er ngike el chad. Me ng a point el dolekoi er ngii a se at the end of the day, e a mle mo ochil el tiloreng er a uchul a rebotel, me a seliu a ochil el mle remax, at the end a quality er a klengar er tir a osisiu. So, se me a end point er a social health insurance, a quality er a klengar, we need to approach it differently. Me I hope e kom rongesii sei kid, e a Minister er a Health a member er a aika el for the purpose of nguu tia kid e merael. Ka me de di bo kora di smodii sei kid el lulekoi er ngii a ta el Senator Isechal el uase sel RPPL 11-20, e administrator a mle ask er a Healthcare Financing Governing Committee el mo undertake er a feasibility er a catastrophe cases me a coverage er a hemodialysis el dirrek el require healthcare fund me a medical referral committee el mo conduct er a comprehensive medical audit el biannually, bo lsebeched el diak a kakodong el mer tiang. Di bo lsebeched el mesa kid numbers, e dodengei el uasei kom mla self-evaluate. Ka me de bo er sel ongingil a ikang de bo er sei kid el kuk NHI. Ka me bo msodii a ikel kuk sebechel a NHI el cover er chelechang, me a ikel destinations er ngii, e merekong e kuk le ngar er ngii a question er a Senator se de bo er ngii. Ak help er a kitang me a kuk bo lsebechel el help er ngak. So, ak di mo go down the line, Senator. So, first one, kumdasu e kede mla smodii a NHI a coverage er ngii er a executive exam, a 500 per member outside, 500 US annually outside er a Belau. Se ngar er ngii. Ka di mclarify er tiang, 500, e ng di tir a pay a ticket er tir el mong. O, oi. E me a, ia, a delengcheklir me a kelir. Yes. Uaisei? Uaisei. Ng di kmal mo bleketakl me a rechad el lak el mei el dulu el uase ng di ngak el pay a ticket er kemam. Uaisei. Thank you for that, ak mla mesa. Osisiu el taem e Senator, e a lsekum ke smecher el ki bla mharau a ticket er kau el medical referral, e obong e ng diak el sebechem el avail er tia el executive exam. Le ke mle referral el ki mle mechar a ticket er kau. So, ng di ngike el escort er kau a sebechel el nguu a executive exam er ngii. Le ng di mle ngii el omechar a ticket er ngii. So, that's part of this executive exam. Escort provided e ng ngar er ngii a MSA er ngii. No, this is covered by, I mean, ngar er ngii a NHI er ngii. E a lak e ng diak el sebeched. Yeah. Just because e ng mlo end up el escort, ng automatically, because of that, ng automatically ng sebechel el mong el oba smecher e mo er a executive check-up. Hal, diak, tia kid. Exactly. Msodii el uase ng teua omechar a ticket. Okay. Me ngii a mo clear tia el discussion. Okay, a lsekum ke medical referral patient, e a NHI a mechar a ticket er kau el mo ukeruul. E a escort er kau a di kau el omechar a ticket er kau. Therefore, e kau el escort a sebechem el nguu a executive exam er kau. Ke oilii a smecher el mo bai el mo merek, e ke sebechem el mo er a executive exam. Sei a process. A lengar er ngii a with or without a NHI er ngka el escort. Let's say ngka el escort a unemployed. Ng kiei er a Beliliou, e available me te ngiluu el escort. Sei a kerik. Okay, me a ungil ker e Senator, e chelecha el taem e ng requirement el lsekum ke escort e ng kirem el ngar er ngii a coverage er kau. El lsekum ke mla er a Beliliou el mei el dimlak unemployed, e diak a coverage er kau, e aki osisebau er sel voucher program. Betok er tir a mo soiseb er a voucher, me a volunteer, me a lechub e di cheroid e ki di subed er tir el uase bo mvolunteer, bo meligible escort er a chedam. Oi. Most er tir a di ngar er ngii a coverage er tir. Okay, me a ungil a lsekum ng diak a ker e de bo er sel ongerung, chronic versus acute, me ng mesaul a Senator Kuartei er a ikeikid el dirrek el kuk ta er a kired el kmal mo melebedebek er ngii er a kuk ngike el chad el quality er a life er ngike el chronic cases, me ngike el kuk di milungii a uchul a lius e kede kmal take care er ngii. Me aki mo lmuut el nguu el mo er a governing committee, e ask a direction er tir el kirel sei. E le kede mo er sel cosmetic me a functional. A le kmo ng msa kid a ngka kid a blechoel outoketok er ngak el uase tia cosmetic, tia ng functional. Okay. Well, mesaul e Senator, I believe we had a case like this before. Health insurance, one exclusion er ngii a diak kim cover a cosmetic surgery. Maybe you can explain better what cosmetic surgery is and think certain surgery that would make you mo lmuut er a smechel or mo kora, yeah. Look nice. Look nice. Or in that, it's not medically necessary, it's cosmetic. So, ua ikei el cases er tirke el mo carcinoma, and then mo, they need to do some reconstructive work. And then kired el mo omes er ngii el uase tiang ng mo add a value el mo er a life er a chad. Like, let's say, se ng mla mo affect er ngii me ng diak el sebechel el omengur with the cosmetic surgery or reconstructive surgery el nguu ngka el chad e ng sebechel el lmuut a improve a quality of life er ngii. Like, ikei kid, ng diak kim cover a cosmetic surgery, but if it becomes something that's help el improve a life er kau, life er a smecher, then that is something that we're going to cover for. I hope that makes sense. And sebechem el explain a cosmetic surgery. Diak, kmal understand, a cosmetic surgery a ngike el kuk di mlo teruich er a kekerei e soal meruul er ngii el mo melemalt. Ng di functional surgery ngike el mlo teruich er a kekerei e diak el sebechel el omengur. So, three cases, e. Te osisiu cases, oral cancer. E a lemei e ng diak el sebechir el open a ngerir. E kemiu a medengei el uasei a ua ng di liluut el send er ngii me mle reoccur. So, ng ngar er ngii a babier el lilekong, e kede exchange, e ak mo osiik a definition er a functional, e try. E a lerer kemiu a milemalt el mo er a smecher el uasei ng diak a qualify. So, therefore, e ng dimlak kudengei until they show up with. Me se ta er a tekoi. Ng di last, el end er a month er a 31st, e mla er ngii a specialist el mei el mesa chimo er a smecher, exact same thing, e merekong e a recommend e kom kongei. Me ng merael er a 31st. Ng diak el sei kid a mondai. A mondai er ngak a uasei, who shall define? Le I did go through the literature, e quote el luchesii a lerer el eko. Ng tang el define el uasei tia kid a functional me a ta diak. Me a lsekum ak mla mo er a literature e kmal meketektir el mo er kemiu el uasei, yes, ak understand, ngka diak el teruich er a ngerel el omeklemalt er ngii. Ngka diak el sebechel el omengur. Me ng kora uasei, e tia mesaod er ngii le ng tia mle tekoi el mer ngak. Engdi, ngka kid el ta er kemam was cosmetic. Le sebechel el omengur e live a normal life. Ng di tirka bebil er tir a diak. They really are losing weight. Me ak di kulekoi er ngii a diak el sal sei kid, a point el kulekoi er ngii a sei. At some point, e ng kora, ngak a di uasei me ng le ngka kid el chad er a Taiwan a di mle melemalt el refer el eko kom kongei, ng di ngka el toktang er a Belau have to go through all of this to justify. Ak mlo review a literature, justify and still e ng diak. And then a lerer a dimlak el, ng di milemalt el mo er a resmecher, so later on, e te nguu el mei el uasei we were denied. Ng diak el sal sei kid. Ng sel access el ulsaod er ngii a ngka kid el sel rak. E tia el ngka el smecher a mlo go through a medical referral. Me ngak a di uldesuek a uasei, a toktang a refer me a medical referral, e tirka el toktang a bo ledengchokl el dul uasei, yes. By definition, it is functional, ng diak el cosmetic. Who beyond er sei kid a kirel define er sei? Sei kid a lsekum a medical referral, tirke el toktang el ngar er a Belau a mla kongei. Who beyond er sei kid a define el uasei ng diak? E a lsekum ng debate, e ng ta el ngar er a healthcare fund er chelechang a sebechel mo dengchokl el mo er a medical referral, sei, we disagree with you, tiang a diak el uaisei. Because at the end, e ng smecher a kired el protect er ngii me ak. Ng di soak a bo medengei el uasei, kmo medical referral a mle argue el mer ngak. Okay, fine. Yes, a mle debate. Ng di lsekum a medical referral a mlo dengchokl, including a Doctor Santo, a chad er a board ke uasei, yes, we agree. E a kumdasu e ng ungil a deluut el mo omes er sei kid el mechanism el uasei. Me ng kede di mo, sel lemei a rechad er a Taiwan, e kede refer me ng sel lekingei e kemiu a kongei, ng di kemam a diak. I mean, it's just an issue. A lmuut el mo er sei kid el cosmetic versus functional. E le tia kid a case, me hearing er a Belau a ngar er a mong, ng di ng kora diak desal chelechang. A ta er a chad a mechesengel a ta er a chad. Me a lechub e ng di ngal. E le ngka el chad a mechesengel e mo diak el sebechel el belungel e le ng ngar er ngii a impact. Se desang ng cosmetic or a lsekum a toktang a kmo se ng diak, ngka kired el mo kede rulliterisengel el mo normal. Ak mle kora mle hearing er a Ngerbeched a ki mekekerei el chad a di omengasengir a rechad me a tingir a rechad. Ua bo kuk mo er ngii er chelechang, seriously. E ng se ng ua ngera a teletelel. Me a lechub e ng mle accident e kuk mo smaod a ksaklaisengel me ng betok mo flat me. Ng diak, ng ua ikel lolekoi Senator Kuartei el toktang, ng kired el kmal mo tirterir el uasei, tiang el part er a bedengem me ng dimlak el temelii sel functional er ngii me ng dirk melemolem el sebechel el melungel a dang mlo diak me kede mo er a cosmetic. Oi, so, ng kmal ungil a ikel comment er a Chairman e Senator Kuartei, me aki mo ngmai e mo discuss er a governing committee. A di soak el dulii e mo bo dekaudengei er ngii a uasei. Ng ngar er ngii a resmecher, kemam a sebechemam el coordinate er a care er a ngii el di el smecher el chad er a Belau el mo er a ikrel Belau, self pay. They go through the MRC, me te approve er ngii, e ng me through er kemam, e aki send er ngii el mo er a providers, e ng mo quote e te harau, e odureklii el mo. Me ng diak a necessary el NHIA a mlo cover, ng sebechel el chad a mle harau e ki send er kid. Me ng ua soak a bo el bleketakl er sei le ng tirke el kuk diak di el tia el cosmetic functional, tirke el dialysis cases, ki mo oldurokl er tir, el te mei el self pay, el mei el di el harau er kemam, me kemam a coordinate er tir el merael. Sei kid a kuk di soak el comment er ngii. Sulang Chairman, ak kuk di oker tia el ngar er sei kid el cosmetic me a functional me a kuker el uasei aika el tekoi er a bing, kom kora olengeseu er kid el kirel a lechub e ng diak el ngar er a list er kemiu. A di ngak? A wing el, a wing el exclusion. MSA ousbech, a sebechem el ousbech er ngii. Ng di ng diak a sebechir el ngosuir a chad el kmo mo er a ikrel Belau e dousbech el kora sei a ngeungeled e ng diak a rolel. Kam kora di a Doctor Kuartei. Ng diak, tia kora di meruul tia. Ng diak a kmal merang e, kede kora kede ua ng diak el covered. Oh. E le ng diak el, se ngera el tekoi er a Merikel. Part er a exclusion er a, me aike, part er a exclusion er a National Health Insurance, a dental, me a hearing, me a eye, me a ua kid el eyeglass, me a hearing aid, me a dentures, me a aike el ikel wing, like, aike kid a exclusion er a health insurance, but it's payable under medical savings account. Di kuk mo me a ikrel Belau a ousbech a ikel ngeso e ng. The only exception a lsekum ke mle accident me te kmal to your natural teeth, ng ngar er ngii a impact el mo er a natural teeth er kau, then we can expedite you for treatment under NHI. But a lsekum ke di mo le ng meringel a ngulem, you need an extraction er a dental, it's payable by MSA. It's an outpatient service. NHI a di mo er a long term el new ing. Me a lsekum ke mla new ing er a chelsel a klou el hospital, e ke NHI a kick in. Lsekum ke mla outside el mo er a referral because a Belau a diak el sebechel el kudmeklii a diagnosis er kau, NHI. But anything el outpatient, a payable by medical savings account. Okay, okay. Ak kora mengit a di kora bereked me a dmu er ngii. Sel mo dengit el aika el haisia er kid. Kede di mengiil a omeruul a ungeled el bebil er a taem e kede mo er a kodall e dirrek el bo el uaisei. E kmal functional, ak kmal meluluuch el kmo kmal functional. So, bebil er a tekoi el dirrek el domes a tang a sebechel el kuk osiseb a ikel sebechel. Le a sel debong e te uase hale me ngar tia el expert. O, e di uaisei kid me a lechub e ng sebechir el rullii e ng di diak a sa ikel sairio el kudmeklii tia el ureor. Me ng aike kid el, me kede di kaukotai aike kid el tul tekoi e ng kuk kora ngosuir a rechad er a tekoi er a ungelir a rechad er a bebil er a blengur me a delengcheklir er a bek el sils. It's something to consider a sel sebechel a dorael el mong, el mlo er a ngerang klel ngar er ngii, el ngar er ngii a techellel, e de nguu sei kid el ngar sel e ng diak er a Belau. Maybe ng locha sebeched el kaingeseu er sei. Ka berek e domdasu er ngii di kuk di kora el ta er a ousbech. Thank you. Okay. Ka me msodii sel ikel approved el destination e ngar er ngii a rechad el sebechir el di bo el bleketakl el mo er a rechad, me ng di answer e ng di sebechel a chad el, let's say, ak mlo er a trip el ngar er a eungel a government e mlo er a Hawaii, mo smecher me a lechub ak mle accident me a lechub ak milekerang. Sel cover er ngak, me a lechub e. Mo er a tekoi me ak ousbech a ukeruul er a India, sel send er ngak el mo er a India. Okay. Yes and no answer me ak kot ak mo er sel aike el approved medical referral site er a HEF. India a diak el ngar er a list at this time. Ngar er ngii a Fortis Hospital, e ng di se ngar er a Bangalore. E se milkedmokl er a uchei er a ki move el mo er a under a tia kid el PHI me aike el MOU er kemam. Me se dirk existing MOU between er a Ministry of Health me se kid el Fortis Hospital, and we have not even availed that Sei el se kmal mlo klou a case er aika el COVID, anyway, kmal cheroid a travel el mo. So, tirke el, aike el site er kid a Taiwan a ngar er ngii a Shin Kong, se a kmal blechoel el mo er ngii a smecher, me a Mackay, Wangfang, Ida Hospital, Suang Ho, Chensing, me a TAH. Yeah, se ng TAH, oi. Seven. Aikei a providers er kid el ngar er a Taiwan. At this time, aki melasem el mengedecheduch er tir el mo member, mo enter into MOU with Chang Gung. Sei a ua el kora specialized or top hospital er a cancer cases. So we're talking to them right now. Kede mo er a Huriping e ng ngar er ngii a dirk ngar er ngii a Saint Luke's, the Medical City, me of course a Seventh Day Adventist, se di mla ngar er ngii, ng di normally ng ua diak a kmal case el mo er ngii. And recently aki dirrek el mle approach a Cardinal Santos me a University er a Santo Tomas, most likely a Santo Tomas a di a locha mo merek, mo sebechel ta er a provider er kid. And we also have reached el mo er sel PhilHealth, sel kuk specialized er a heart, Philippine Heart Center. And we also have tried to get into agreement into National Kidney and Transplant Institute. Aikei a ki mo oureor er chelechang el obengkel. A lechub e aki mo er aikel specialized, me ng mo betok a case er kid e kmal meringel a cheral, me aki osiik a rolel e mo er aikei kid me te meriou a cheral aikel case er kid a cardiac me a cancer. So, aikei kid aikel providers el doureor el obengkel, ng diak a providers er kid er aikel any other destinations. Ng di ng soak el nguu tia el msa kitang, me ng mo order er ngii sel lsekum ke ngar er a outside, e bo smecher, e mo er a ngii el di hospital because of emergency. Okay, el taem el lsekum ke ngar er a outside, ngka kid a administrator a mla kmo ng ngklel aikel provider er a National Health Insurance. Di if ke ngar er a outside e metemall e mo er a nearest el hospital that is not our provider, e ng sebechem el mo er a ukeruul, me a receipts er kau, e me e submit el mo er a healthcare fund, but we will only reimburse you based er tirka kid el existing el provider er kemam. Le se ke mla Merikel e kmal meringel a cheral a ukeruul el blo er ngii, sel osisiu el ukeruul el omei, aki mo base er ngii er tia el region er kid, e reimburse er kau el base er tia kid, ikel kuk usual and customary and reasonable cost er a tia kid el area. So we won't reimburse you 100%, but we will be able to help you er a kuk mle emergency er kau el mlo happen er a outside er a beluu er a Belau. So, Medicaid el perse, Senator, el a sei kid el policy el ki bla me establish er ngii, as you know, se er a bo el te start el travel, e te require a travel insurance. Ng kemam a rirellii a travel insurance er kid el di beot a cheral, le ki di se ki di rullii a, ke di me pay er a 20, e ki issue er sel travel insurance er kau, omember a NHI. Le ng sebechem el mong e omekesakl, kid el betok er a chad el travel, e ng sebechem el mo er sel nearest hospital, e ng di sel omnga er a ukeruul e mnga receipt er kau el mei, e aki mo compare sel treatment me a plan, e reimburse er kau er sei kid, reasonable care. Now, ng dirrek el allowable el mo er tirke el bebil er kid el loketam el mlo er a ukeruul er a ikel specialty care outside of Palau, most er tir a mo er a Merikel. Tirke el ngar er ngii a ngelekir el kora sechudel, e mong e ngar er a under er a ikal kora grant, donor programs, e mo exceed, e di mo ngii a out of pocket er tir, e sel lemei e ki ask er tir el submit a ikel receipt e ki reimburse a ududir. E a lsekum te cover er a NHI. So, sei kid a ta er a ki kildmeklii, e ungil e ke ask a question me ng soad el ouchais er ngii le ki dirrek el meruul er ngii er chelecha el taem. Di dulii tiang me kede mo er a consideration in the future. A lsekum a chad er a Belau a tuobed el under a government travel authorization. Me ngkang a mlo er a, ng chad er a olbiil, ng chad er a education, ng chad er a hospital, ng mlo er a meeting el kirel a ureor. Ng kired e mo smecher. Versus er a chad el kuk di mlo er a vacation el oldingel er a rengelekel e mo smecher. A kumdasu e ng kirel ngar er ngii a different treatment el mo er ngka el mle official travel, le ng mle travel under a government travel authorization, me a chad el kuk di mlo milil. Le ng one was, me ng ak di kuk dulii sei me a lsebeched el kuk bo mkora nguu el mo er a ta er aike el agenda er kemiu, e domes er ngii el kirel sei kid el. Ak dirrek el kora di mo okorir tia kid el ikel, ak rirenges a bebil er a chad er a House, diak a chad er a Senate. El kmo el uase, e ua mla er a meeting a ta er a taem, ng kora mle dum. Ng ngar er ngii a announcement el tilobed er a obis er a NH, el kirel a position el mo er a Hawaii Medical Referral. E a ldu kirel a se ngera me a healthcare a diak el center. Tirke el mo er a Hawaii a usually te mo er a Tripler. El diak a health insurance. Ngera me kom ultobed er a job opening el mo er sei kid el position er a medical referral er a Hawaii. Kale, di le, Chair, sel debo er sel, sei kid el C. Le ngar er ngii a information me ng ungil a bo de sebechel. Uaisei, kmal advance. Kabang, Senator Sungino. Ia, mesulang e Chairman. Ak kora di, kom kora mle mention el kmo sel, let's say, ng tuobed a chad el mo er a outside, mo er a hospital, kora me submit a ikel babilngel, el a sel mekerang a dictate el kmo se ng kom harau er a, kom reimburse er ngii bai. Le aika kakerous el hospital, el a kakerous a price er ngii. Kom standardize er ngii el kmo se ng telang a. Sei kid a kora mle kerik el kora mo question el kmo mekerang a identify el kmo kom reimburse er ngii el by why, by how. Mo mlo new me ng ngar er ngii a admission record er ngii, me a sel admission bill er ngii, sel statement of account er ngii. E aki me compare er ngii el obengkel, let's say, Saint Luke's or TMC or Shin Kong or Mekelle, me le ngar er ngii a, we have people from international desk er aika kid el hospital. Me aki olta medical summary er ngii, a sel ngka el kuk ngilkong, well, how much would you have quoted er tia el treatment? Me sel lemei er a chelsel, kemam a di base er ngii er aika kid el quote el ki bla menga er aika el beluu. Usual, customary, usual and reasonable. Oi, ak di melekoi el ng kemiu a ua omdictate er sei kid el aika different el hospital el try and compare prices. Me ak mase, so to make it safe, maybe ng locha kirir el standardize er a kora total cost er ngii el rokui. So it's like a number el diak a kora pick and choose because ng sebechel el mo er ngii a discrepancy er a reimbursement. It creates those things. Sei, sulang. Ia, kumdasu e ng locha bleketakl el uase sei kid el customary and kora ua el 80% er sel total price el negotiate er ngii sei kid a omes a smecher. So, understand. Ka me de sodii a sel home care. Me se ng covered er a MSA, a lechub e ng kom cover er ngii, a lechub e ng under er a NHI. Me a mesaul e Senator a kmal ungil care. Tia el home care, ke kede er a kim approve er a policy er ngii, e ng loia er a shelf. Ng dirkak ki bo moltaut er ngii le ng diak a, ng dirkak ki bo sebecham el kmal mo assured el uase ng enough a funding er kemam el cover er ngii. Aki medengelii a number er a rechad el ousbech er a home care, e medengei el uase ki tela aki bo mcover er tir. Me aki kora ulemdasu el uase sel tia kid el step down unit, tia el dirk el mo merek el unit er a hospital ki bo momes er a cost er ngii, e ki bo mkaut se ki lmuut el omes er a mo full coverage er ngii. E me ng A ta er a kmal mle ongtimam a sei sel 10% el mle kirel el mei er a government subsidy el mei er a NHI, bo lsebechel el mengubet er sei kid el mle, kom kmal mesaul el mla mengubet er sel threshold er ngii, ng di interpretation er ngii a dirk melemolem el uasei ng di mo er a subsidize er a, oi. Ng sebechel el open er ngii el mo and others, me ng mo sebecham el kuk expand er a coverage el mo er tia kid el home care, e ki kmal medengei el uasei ng dirk ngar er ngii a need er a rechad er ngii. A dirrek el partly financially, ki dirrek el mle kora hold off er ngii er a the last 2 years because of this COVID, me ng di ng medengei el uasei kede mo chelebangel a betok el medical cost, and then el chelecha el taem e kede kuk kmal imis el betok a resmecher el mo er a referral. Floor leader, a lak cheleuid e ke medengei el uasei sel taem er a omla ngar tia el board er a governing committee, a threshold er a medical referral a mle 200,000 er a quarter, a NHI, e mo 300,000 er a quarter, el chelecha el fiscal year, e ki ngiluu el mo 500,000 er a quarter. So, el sel ta el rak, e kede mengedecheduch er a 2 million el di medical referral coverage. Mle mention er ngii a Senator Isechal, sel dosisebii el ngar er a contribution er a NHI er a year a 3.2 million. El chelecha el taem a ki oltobed er a 2 million el kmal di medical referral. E sel 1 million a kmal di mo er a inpatient er a hospital. Me a udoud el lolai er ngii a hospital er a year er tia el NHI, for the last tela el years, e ng di remurt er a 700,000 el kmal di mo er a inpatient bills. Me ng seikid a teletelel a udoud, e me ng mera el lsekum ng soad el mo er a home care, e ng kired el telkib el ongesechii seikid el contribution, e kid a sebeched el expand er a benefit coverage. Ng di ngar er ngii a regulations el ki bla mrellii, e mengetmokl er a system el mo sebechel implement er ngii, ng di mo er ngii a udoud a ki mo sebecham el implement, el start er ngii. Administrator, omomdasu e ng possible el instead of 2.5% across the board er a rungil beserir, me a metacherbeserir, me a mesuk a kirel el udoud, me a meklou el udoud, ke le sebeched el omes er ngii tirke el kuk ngar er ngii a choice er a chad el mekesai a rengelekel, klou a ududel, el kuk di ngii el mer kemiu e kuk uasei, I'm willing to put 10%. E di ng diak force er a employer el mo match er ngii. Sei a sebechel el help. Me ngii el chad a kuk, ngii el ngar er ngii a ududel, e diak a rengelekel, e telkib el klou a spendable income er ngii. A sebechel el kuk help el tia el system, a bo el temel el mo er a ukeruul, e ng sebechel el kuk. Kora di nguu sel metim el ta er a consideration el domes er ngii. Se, Administrator, of course, se kemam a di el uasei uchul me a NHI a pooled, ng seikid el issue, me ng klou a belkul a bo mesa se ngera uchul me ng pooled. E kemam e di kita ng sel di mo sodii seikid el status er sel voucher, me sel repatriation se mlo RPPL 10-42, el uasei ng kirel ker, e dirrek el ungil a dedelii me a rechad el lorrenges el odengei el uasei el program a available er kemiu. Ke la, so le Senator, el sel voucher, kom menga ng diak kulab a figures, se te mla mo telang a ngar er ngii, e tela el udoud a medal. But that voucher is only for a rechad el 18 to 59 a rekrir, el completely ng diak loureor me ng diak a insurance er tir. Me sel lsekum te approved el mo er a ukeruul er a ikrel Belau, e sel mei e ki kmo er tir, e se ng diak meinsured, but you have this option. But with that option, e ng kirel, they are obligated to participate in the next 5 years. So ki go ahead and collect er seikid el premium er tir, e tir a mo get what immediate, what you call it, immediate coverage, el di start er seikid el sils, me mo sebecham el mereched el expedite er tia el omorellel el merael el mo er a referral. E seikid el mandatory, tia el kid el uasei kim require ngii el participate, se ngar er a 800 me a derengel, so that's their expense. They need to pay that premium, e dirrek el kirel osiik a co-payment er tir, me a escort er tir, And then we'll prepare a rokui el tekoi for them el merael er sel next el omerael el mo er a referral. Me a ngar er a next question. So this is a repatriation er a mla mo smecher el. Me a se mla er a, no, obes se ngerang ngklel a RPPL, el mle Olbiil a milsa 30,000 el revolving fund el mo er a Ministry of Health, e sel bo lsecher a smecher, e sei kid el revolving fund a kirel ngerchelel el mla er a repatriate er a resmecher el lmuut el mei er a Belau, but that needs to be paid back into the Ministry of Health, le sei kid el revolving fund. So, sei kid er a bo lsecher er ngike el one er a smecher this year, e aki mle reach out el mo er a Ministry of Health, me ng milekoi el olengit el uase, since ng kora mereched a wiring system er kemiu me a payment is already established between the Social Security me a Taiwan, e please go ahead and pay for the repatriation, me a lemei er a Belau, and we'll reimburse you from the revolving fund, e kemam a kuk di collect, ngerchelam el di collect from the family. And so far, it has been working, but then again, that's up to Gaafar el mo explain sel kuk side er a hospital. E se mle $30,000 er a tela el rak er a mla me mong. E dirkak a chimo el sens el tuobed el mo er a Ministry of Health el kirel sei kid el program. E omdasu e chair ng locha kired el omes er ngii er a budget, e tia el ildisel a rechedad el di mo smecher, e ua dimlak de touch er ngii el me Minister er a Health me a rechedal, e that's a serious problem el lak de put a cap on it, e kora control er ngii kede mo soad el mad er ngii er a last. Oi, sel RPPL 10-42, sel sum of 30,000, revolving fund, because ko er a family nguu el pay er a rechederir el mei er a Belau, and then they have to pay back. So, ng kirel diak de. Sulang, Administrator, kame, a lsekum ng diak a ikang e de bo er sel, me de nguu sel management office er a ikang e bo er sel UR. Ak ulemes er tia el beches el executive order er a President el dated 8/15/22. E diak a kisa management er a ikel obis. Me ak mle call er a Lien, el uase kau oureor er ngii, ng uase kau oureor er a Minister er a Health, me ak uase kau oureor el mekerang, ng uase ak help er a Medical Referral Committee. Sel original RPPL a mle 5-7, el mlo create er a Medical Referral Program er a Belau. E diak kisa er tia el beches el executive order el sign er ngii a President er se er a August 15. Me ak liluut el mo, me ak ki mle call er a finance, e te kmo el uase a udoud er chelechang a di direct el eko er kemiu. Me a unsak el oker el uase ng kmal tela el udoud er chelechang a tuobed er a budget el eko support a ikal obis, e mekera how do you work that out el ikal, I'm getting some confusion email el kuk ngar er a tripler el mei el kirir a resmecher, which me ak mle kulab a copy er a ikal email er chelechang. Me ak ulengit el uase ke msodii tia el management er tia el ikal obis el uase ng sebechel a di executive order el di change er sei. Le ng aikang a documented el RP, el ngar er a llach. I think unified budget a llach, e. Oh, so, ka me msodii sei. At least di bo dodengei el uase ng tela el udoud a lomeskemiu. E, in the long run, is this a good practice? Aikal, ng diak sal, kora diak sal understand ak di. Ng kmal mesaul e, mesaul er a ungil ker, so, se er a October 1st, 2021, el fiscal year. E a healthcare fund a mle take over a management er a medical referral program er aika el rokui el site, Hawaii, Taiwan, me a Manila. Se er a ki bo mtake over, e ng ulebengkel sei kid el kora cheldecheduch er a president me a member, governing committee, el uasei kom take over e sel 10% er a tia kid el alcohol and tobacco a rokir el di eko er kemiu, a chad er a HF, le kom mo cover aika kid el site, operation er tia kid el site. A udoud a locha medechel e ng dirkak el, sei kid a kulekoi er ngii er a kot el, ng dirkak el change sel language. Ng di kemam a ousbech a di internal funds er kemam el mla operate el mei er chelecha el sils. Me se er a October 1st a ki mle take over aike el rokui el site, me ng kom locha miles aike el rokui el position el ki bla post er a, le ki oltirakl er sel guidelines er a personnel er kemam. Ng di mle August er a 2021 a ki post aike el rokui el position. Me tirke el rokui a mle apply, tirke el mla er aike el position. Me aike el kuk locha dimlak me a mle apply. So basically for the ease of transfer me a ureor me a operation a ki di mle oumesingd el confirm er tir. E di riruul a contract, 1 year contract, le ki omes a performance me a usbechel a udoud. Me ng mei er chelecha el sils e aike a ngar er a under a management er a healthcare fund. E let me just say el uasei aike el teblo el blai er a Taiwan a ki bla mle terminate aike el lease el obengkel a Ministry of Health, e chelechang el existing lease a between er a landlord me a healthcare fund. Sel Palau Grace Residence el ngar er a Philippines a remain el property er a Republic, ngii me aike el mlai a ki di manage er ngii. A ki bai mlo uker aike el subscription cost me a whatever that property, a ki di blo pay el rullii sel building el mo sebeched el harau er a ua dengki me a ngera el ikel di milechoit, e kudmokl aike el facility, aike el rooms el mo ungil. Me aki chiloit a udoud el refurbished, e improve, hire a cleaners, me chelechang accommodate er a rokui el smecher sel lebong. Hawaii me aki dirrek el di mle take over, e di maintain er a Alin. My understanding a ngii a udoud er ngii a mle kirel el mo renovate er sel building. That money we didn't take it. Aki di, kemam a di start with our own funds. Me aki di harau er a salary, harau er aike el operational cost el me lmuut er chelecha el sils. And me sei kid a ki mo oltirakl er ngii el okiu sei kid el kuk milkedmokl el memorandum of understanding between governing committee, me a finance, me a Ministry of Health and Human Services. Is that answer your question? Oi, ng answer a kumdasu e sei kid a kuk di ng ungil a bo lodengei er a senators me a rechad er a Olbiil el uase it was through executive order. E merekong e basically ng change er a structure. E ikel ua ia bla el standing el already established el relationship er a llach. Le ng diak di domes er a udoud. Actually, domes er a long term. Definitely, a lsekum a capacity er a Ministry of Health a diak el sebechel, clearly understand el uase a healthcare fund a sebechel el rullii sei. Ng di ngar er ngii a somehow ng mo kobak el mo sel uase aika el teblong el separate el issue. Ngar er ngii a medical side, e ngar er ngii a financing side. They should not be coalesced. Le bo el coalesced e ng mo problem el to the next el tekoi el bo dosaod er ngii. Sei a uchul me ng mlo er ngii sei kid el babier el kuk di lekor kau, which is ng diak el privy el mo er ngii el uasei, ka momes aika el because ng ngar er ngii a ikel kuk kirir el privy el mo er ngii, e a bebil a diak. Me ng a management er aika el basio a diak el issue a kuk di omes el uasei, ng ua ngera el relationship a le change a rechad er a chelsel aika el ngar er ngii. E merekong a PPUC a lo manage a klalo er a government. E ng kora ngar er ngii a kora ua ia el, me a uchul me a kulker el uasei ng ngar er ngii a udoud er a government el di directly tuobed el ekong. E kau tia el uasei, well, a intent a uasei mo ousbech er sel 10% el meruul a ilang, well, I'm not sure uasei, se ng locha diak el sal melemalt, le ng locha diak el allow er sei, unless se me smodii. Kora tend to agree with Chairman Kuartei. E a tia el omes er tia el FY, proposed FY 2023 budget. E ng diak a udoud el mo er a Manila Referral Office. Me a lsekum ng diak e sel a mle ngar er a 200, 300,000, I don't know. Sebechir el check er a RPPL 11-12, el uasei ng mle tela udoud el mo er a Manila Referral Office, Sherwin. Me ng kired el, kiriu el mo lmuut el oureor el closely administrator with them. Le lsekum ng diak el ngar tia el budget, and that money should go to you. Okay. How much have you expended since you start officially kora take over aika el office? Kora di taitai. Kede mesaod a llach, me ng kmal mesaod er a comment er kau. Sei kid el 10% el ngar er a llach el di mla mekedmokl er a uchei el mera el mei el kirel el mei er a pay aika el government subsidy. In the past, e a ng dimlak a problem er a finance el nguu el rokir el meskemam. Until er a 2018 or 2019, e a Minister Sadang a lolia a threshold er ngii el 650,000. A le kutelechekl a mo diak el ngar er a government. So, me se er a lelia sel threshold, e ng mla mo kekerei. E se, ka medengei. E ngii a mle kirel di tuobed el rokir el mei, me se sel domes er ngii ng kirel remurt er a 1.2 million. Oi, me a ulekum a, me tia kuk di interpretation er tir, kuk interpretation er a llach. Le ng sebechir el nguu el meskemam. Ng di el chelecha el taem ng dirkak kim nguu el rokir. Aki di merael er ngii el base er tirke el kirir el ngar er a government subsidy, tirke el 60 and over. Me se every quarter aki bill er a finance e te meskemam sei kid el contribution er tirke el ngar er a government subsidy. E kemam a has been using our own funds, el aki ua kim advance, el aki mle sign er a MOU, me aki manage aika el rokui el facility, e oba se klaumerang, el uase a uriul e te di mo kutmeklii, me kede di mo udoud el mei er a program. How much have you spent so far? Aki mle budget er ngii el 200,000, e we're within our budget. Ng dirkak a ta el, ng dirkak ki bo over a budget er kemam, me ng di aki remurt on average el ngar er a, ng kakerous a cost er aika el bek el basio. Ng di ng diak ki bo over a 5,000 a month, each site. Okay, Chairman. Omdasu e ng locha opportune time er tia el ngar er a budget. Ikei el saving er a Hawaii Medical Referral Office, me a saving er a Manila Medical Referral Office. E a Taiwan a mla er ngii a budget el mo er a Taiwan Medical Office a dodak. Ng a half er ngii a sebechel el ngar er a mesa. E lak doruul sel 10%, e desa sel language er a 10% er a tax er a tekoi me a rremel kuk tir el melemalt el mo er a tekoi er a health er tirka kid el chad e kede cover er tir. Sulang. Ka bo, Vice. Ng diak, mesaul e Chair, dirrek el kora start el mesaod a budget, e di ngak a kora dirk ngar sel mle moktek er tia el llach. Ak omdasu a Senator Kuartei er a ongeteruich el Olbiil er a Kelulau a dirrek el mle introduce a llach el kmal mlo meketakl a ngerechelel a medical referral me a NHI. Me ng a roungerachel er a smecher a medical referral. E a NHI a kuk di oungerachel a tekoi er a udoud. Me sel rullii el manage aika kid el bla er a referral, a kumdasu e ng dirrek el ungil, de lmuut el mo ungil a cheldecheduch er ngii. Le ng chelecha kemiu er chelechang a ngar er ngii a medical, tia el, ngike el UR, ngike el reviewer er kemiu el ngar er a Taiwan. Me chelechang ngike el reviewer e dirrek el mo oungerachel aika kid el bla er a referral. A kora nguu sei kid el ngar er ngii a ikel, ng ua el ngar er ngii a kakerous el ngerchelel aika kid el obis me a ngerachel. Me a kora di ua se ng ngar tia kid er a uchei er a debo er a udoud er ngii. Ng diak kudengei el ua se ng sebechel a di order el kuk di nguu, move er ngii el ekong me a udoud me dirrek el obengkel el ekong. Le kumdasu a udoud a kirel el okiu a llach e kede ngodech el mo er a ikel bo er ngii. Me ng kora sei kid a kora question me a leko dirk me ngar er a uldesuek e Kuartei me ng ka me dirrek el kora ungil a cheldecheduch er ngii. Mesulang. Senator Tabelual. Okay. Sulang Chair. Me ng di ngar er sei kid el di osisiu el tekoi. E ng mla er tia Minister er a Health er a Ideliseb. E aki mo mengedecheduch er ngii e ng kora sei, ka hal lebo kungedecheduch er tir e ng kora ua el ketom a ngerel sel lobengkemiu. Ng kmal mla er tia, ng ua le kora sel tekoi er a medical e ng kora di mo toibii e mo mecherei. Me ak kora sel tekoi er a medical e ng kirel sel lobedii a Mary a Minister e ng kirel kora kmal kakusits el di mong. Ng di mo ketom a ngerel sel kuk kora teloi er kemiu. Me sei kid a ua de kora mo kede mesa me kom mesa el uasei ng mekerang a omerellel el uaisei kid el ng kede kuk se suk me a Minister er a Health a uasei tia tekoi er a health me ng kirel otobedii a Mary er ngii. E ng kired el otutii sel tia osebelel a klengar er a rechad. Ng di le ko el tab er kemiu e bo le ketom a ngerel e ng kora mo otituuk el sel cheldecheduch me ak ulengit er sel uasei ka mesa el uasei ng mekerang, ka kid a chairman er kau el ngar tiang, ng di ng mera el mla er tia el uasei ak mlo mesterir ka hal e ki kora dirk mo cheldecheduch. Ng kora mo diak kudengei el uasei ak mo cheldecheduch el mo oingerang e kid a kora dirk ousbech a ngeso er a rechad. Sei kid a kmal soak el dulii el ng kmal kora ketom a ngerel e part er tia el team el kemiu a ngar er a chelsel. Sulang. Ng mesulang e, a kumdasu e ng ngar er ngii sei kid el issue e, diak el issue er kau e administrator er kemiu. Kede di bring up er ngii mo public el uasei, a kirel ko Vice President, a lsekum ng ngar er ngii a udoud el kirel tuobed el mo er a agency, e ng kirel loeak a llach. Me ng ngar er ngii a bleketakl el tekingel sei kid el 10%, e ng ngar er ngii a bleketakl el tekingel aika kid el udoud el mlo er a Ministry er a Health el mo support aika el obis. E dirkak a ngodech el llach el mekedmokl, me kumdasu el uasei ng diak di el kedmekill a osenged el mo er a future el uasei is that the way a insurance er a beluu er a Belau, because bo momes a ikel set up er a beluu er a ikal insurance, e ng kmal separated, ngike el evaluator. In other words, ng kmal kakerous a obis er a auditor, me a tax collector, me ngike el merredel. Ng diak el sebechem el combine, le ng the numbers. With that, e kede mo er sei kid el last, sei kid el B, sel mle kirel, sel role el ng mla bring up er ngii a Vice. Administrator, aike el for the last 3 years. E a bebil er tirke el chad el mla mo er a omerael, a bebil er tir a ngar tiang. E ak tia kid el disk, ak ngiluu el mesa Minister er a Health, e di el uasei, ng tia el mo, tia a sebeched el rullii el mo public because of the tekoi el ngar er a chelsel. Me tiang a bo kbeskau tia di audio, ng di Minister er a Health a oba video er ngii. It is a really serious issue. E a bebil er ngii is so serious, el ng sebeched el deny, but ng diak el kired el deny. A utilization review er kemiu el ngar er a Taiwan, er kid el ngar er a Taiwan, on a regular basis, e ngar tia kid a crossover el mo make a medical, give a medical advice or medical issues. Understand, she's a nurse. She's not there as a nurse. And it is really serious. Aika el tekoi el ngar er a chelsel tiang, and I will give you a copy, it will give you chills. Mo ngesas a lluich me a renguk. And this is not the first. Me ak kmal olengit el uasei mtake care er sei. A lsekum ng ikang, e kom kmal ousbech er ngii, ng ulolia er a obis. Lak el tobed el mo contact er a smecher. Because ng time and time and time and time. I mean, kumdasu e ke medengei el kede mle milsaod er ngii. Ng di bebil er a rechad el ngar tiang, they were very emotional and some of them meklou el chad. E mle dengchokl er tir el aikid, e aki mle decide el di hold er ngii because it's, e tiang a di one er a two meetings. Me ak olengit el uasei, mluut el mo er sel ngerechelel a utilization reviewer, el ngerechelel a di me aike el benefits, el mei e omes aike el service provided, e uasei tia covered, tia diak el covered, e mengedecheduch er kemiu, and somebody needs to say, look, further care. Se tirke el sei kid el tekoi el tirke el kulekoi er ngii el kora kau el uasei, mera er ngii ngak el private el chad el refer a smecher a diak el kiriu el mengedecheduch er ngii. Kemiu a kiriu el di communicate el obengkel a medical referral, e tir a communicate el obengkel ngike el provider. Le sel lsekum ng direct, e a smecher a mera el mei, e tia kid a email. Me le dik, this is the problem. Ng uasei, this person recently returned to Palau receiving care from this place. Since I don't forward medical records to healthcare funds, is right. She wanted her record emailed directly to you. Okay? Ak mera el primary care e ng di ngak a dimlak refer e ng kal smecher. Even I, a diak el kirek el privy el mo er sel record. Ngak a mle toktang er ngii, a dirrek el diak a right er ngak el mo mengull er sel medical record, le ng ta er a toktang a mle refer er ngii. That's how sensitive this is for us. Me ng kmal di ngka el smecher er ngak el mei er a medakl, and unless e ngii a nguu a medical record er ngii el mei, e disclose er ngii el mei er ngak, ngak el toktang er ngii er a bek el sils, have no right to see that medical record. Me tia kid a kulekoi er ngii el uasei, ng ngar er ngii aika kid el communication, e a kumdasu e ng kired el formalize, because information is being shared el mo er a rechad el diak el kirel. Me a kulengit el uasei, ng sei kid a bebil er a ikel case a involve er aika kid, a involve er a rechad er a ngodech el beluu a mle through a program er kid e ngar sei, e ended up el basically te give up e merael el mo remei because of the way we talk to them. Me ak kmal olengit el uasei bo nguu tia el ekong e msolve er ngii once and for all. A kmal mesaul e Senator me a kemiu el rokui el ngar tiang, ia, ki kmal medengei aika el issues, ng betok el employee me a resmecher me a escort. We're dealing with the diverse personality me a need er a rechad. Engdi soak el ouchais er kid el ngar tia el uasei, every end er a contract ak review, e review a performance. Me ng the last week or so, e ak mla advertise a rokui el position. Me ng ak mle mengedecheduch er a kitang le ng ak replace er a rechad er a Taiwan, mo er ngii a UR el chad er a Belau. And hopefully ngike el kim kora mla reach out el mo er ngii el buik a sebechel el kongei. E ngar er ngii a ngike el ua el ki bo mhire er ngii el medical referral a mo chad er a Belau el dirrek. Huriping, ki maintain er ngike el chad er a Huriping el ki kmal ousbech er ngii, kmal medengelii, ngike tilobed er a, ngike ki bla kim advertise er a position e mle apply, e ngike a ua lulung er a chelsel coordination er a care er a TMC, me a lekemanget a experience er ngii, e oureor el obengkel aika el bek el beluu, me aki maintain er ngii el di mo medical referral program coordinator, le ng kmal meduch el coordinate er tia el care me a services, ng di diak el sebechel el vouch aike el services a medical, me aki mo hire a UR er kemam er sel chad er a Belau. Me ng dirrek el kuk help er ngii er a communication er a kid a chad er a Belau el mo er sei. E, of course, ng diak a issue er kemam er a Hawaii le Alina a kmal meketeketang el oureor e kmal experience. So, ak di soak el ouchais er kemiu el uasei kid a ureor el merael er chelechang, e aki most likely aki mo start er a ngar er a October. Le ikel contract er tir a mo end, mo sebechek el ngar er ngii a techellek el. Ng dimlak sebechek el kmal disturb er a melengel le ika contract me ng dirrek el mengiil el mo end e make a changes. E ng di ki dirrek el ngak me a Charela a mlo er a Manila me aki mesterir a employee me a facility me a operations. E kmal ungil le te dirrek el sebechir me ng kmal ngar er ngii a sebechir el mesiou er kemiu. E kemam a dirrek el kmal tirka sel mei ki kmal ask er tir el uasei me evaluate er a program. Ng di kid a locha di el kmal mesaod a betok sel lemei ki mngai ikel evaluation. Aika ki report er a every month el mo a governing committee, kemam a delal a imis el ungil a services er kemam. E tirka sel mei te di check mark el uasei ng kmal ungil. Me ng merael el meringel er kid el kmal mo medengei ikel kmal ngar er a rengrir a rechad. Me ak kmal di mereng a saul el kirir el me share er kemiu, mo sebechemiu el share er kemam. E ngii a mera er ngii a te soak el nguu tia el techall e kmal olengit er a rokui el smecher, and I know, if they're looking, me a lechub e te orrenges er tiang. Ak kmal di mo olengit er tir el uasei sel desecher, e telkib el kuk mo oba sel klechibelau er kid el sel debo er a ukeruul e debo er a ikrel a beluad, e bo dekerekikl a klalo er a government. A omousbech er tia el building, e lak mo lub er ngii, lak meterkakl er ngii, me lak mo lemall a klalo. Bo mungil mengedecheduch er a rechad el oureor. E sel mekngit el mengedecheduch er tir e ng you get a bad service. Some of them a kmal meringel el oureor e te receive er kemiu er a middle of the night. E me ak kmal di olengit er seikid el uase bo de kakull e de kaingeseu er a delongeled. E a kumdasu a lebo lungil a resmecher me a re-escort me a re-employee me te kmal mo ungil el oureor. Le ng bebil er a taem a employee er ngak a kmal di ko el di lmangel. Le ng mo diak el sebechel el handle er ngka el escort me a smecher el mla ngmasech a rengrir er ngii. Me kede kmal kaingeseu el rokui. E hopefully, e tirka el beches el chad el mo oureor er a next, a kuk domes er tir e le ng diak el beot el tekoi a domekedasech er a resmecher. They need, ngak a diak toktang me a diak nurse, ng di kmal medengei el uase they need a special care, el diak sebeched el di ngii el di el chad a provider er ngii. Me kmal mesaul e Senator Tilechang, e ak di sir aikakid e ng ngar er ngii a ngodech aikakid el dirrek el mesa el answer. El bo er a floor leader el mo merek el bo er a Chairman Isechal. Oi. Ng diak a kora, ke mla meseked a ua melengel a kora dirk ua ng di el uase tia el ngerachel el mei el kora eko er kemiu. Mle through executive order ng llach a lechub e ng kora negotiations, ngera ngklel e kom longu tia el ngerachel e ng. A kulemes el uai a ikel osengel a toktang el uase aika kmal kakerous el ngerachel. Me ak dirk, seikid a ua el kora dirk liseksik er a bdeluk el uase kom milkera nguu tia el ngerachel e chelecha kom mla mo ngerachel aika el rokui. Sulang. Uaisei, kmal mesaul e ng di mla merengel er a kot el dilu el uase ng milkedmokl el okiu a MOU, el ua ikel blechoel doruul er a ngar er a mall, ngar er ngii a MOU el between er kemam el three el party, Ministry of Finance, Ministry of Health, me a ngak el administrator, el kuk sumechokl a bebil er a operations. Me ng sel MOU milkedmokl el okiu seikid, me kemam a mle take over seikid el management er a MRP. Se ng mle oingerang? Mlo start er chelecha el October 1st er a 2021. Chelecha el fiscal year 2021. Sel llach el ua el kora kmal mlo meketakl a ngerechelel a medical referral me a NHI. Se ng mlo llach er oingerang? A kumdasu e ng ongeteruich el Olbiil er a Kelulau. Oi, 10-7. O, ak dirrek el kmal mla mo osiik er a llach el kirel a medical referral program, diak betik er ngii er a llach, me ng maybe there's somewhere, me ng di ng diak er a regulations er kemam, diak betik er ngii el uase ngera me, ngera kmal standing er a medical. Ng ngar er ngii a medical referral committee, ng di ng diak a medical referral program. So, ng di ng diak a chelsel tia el llach er chelechang codified. E sel kunguiu er ngii ng diak a mention er a medical referral program. Ng diak el exist. O, ng diak a sel kulekoi er ngii a sel ngii me a klengerechelel a referral committee me a NHI. A kumdasu e seikid a mei aika el teblo el ngerachel. Uchul me ng ngar er ngii sel osenged el uase aika dirrek el ng kirel dirk kakerous. Dirkak bo doldak me ng. A lsekum kede mengiil tia el uchelel e merekong e mo er a end e kom ng mo mak el ngar er a chimo el blai. E a kumdasu e seikid a kired el lmuut el kmal mo ungil omes er ngii me. Uchul me a kuker el uase ngera a ngiluu a ngerachel el meskemiu. E oker el uase tiang sebechel di MOU a lechub e tiang ulekiu a llach. Le chelechang dirrek el mo include aike er a funding. E a funding a kumerang el uase ng sebechel el eko el okiu a llach. Diak el sebechel di okiu a MOU el eko funding. Me a kumdasu el uase ng kired el lmuut el kmal mo ungil omes er ngii. Aki kmal mereng a suliu el mla take over er ngii e oba el mei el mer chelechang. Ng di ng kired el lmuut el mo ungil a dedu er ngii. Tia kumdasu el uase ng decision el kirel ngar er ngii a decision er a rechad er a Olbiil el mo obengkel. Sulang. Ia, me a ungil a comment er kau me berek e note e mo discuss el obengkel a governing committee. Ng di kemam a sel aspect er a urerel a medical referral program el ki mo obang, se sel logistics. Se rokir el logistics er a smecher sel kerd er a ikel site. El nguu er a airport el mo er a medal hospital el mo er a blil. Aike, se rokir el logistics. Ng di sel kuk health part er ngii, sel utilization reviewer, se healthcare fund. Se di, se mla er ngii er a before Manila ki lousbech er a kalbo el third party, ng di chelecha ki hire a chedemam el ngar sei. E a Taiwan a ki bla mhire el contract, me sei kid el kulsaod er ngii. Mesulang. No, me se ng ngar er ngii a three el entity, I understand. Ak dilu el uase a lsekum ng capacity er a Ministry er a Health el sel manage er tia el administration, me a lechub e ng implement er tia el logistic program, I understand it. Ng di in the long run, e ng kired el mo omes er ngii el uase, is that the real function er a healthcare fund? Probably not. A ongerung e, ng kirel mo bleketakl a healthcare fund a kirel mal clean. Ng diak kirel el chelsechusech er a any, le ng mo er ngii a ethical issues. Me a medical referral a kirel kuk mal di involve er sei kid el medical referral aspect. All others er ngak a teblong. A kot e ng kmal bleketakl, I'm glad a Chairman Kuartei a mle raise a ikel issue er a ikel tengamir a rechad el mo ng le ng kired el mal me uob, me a rebeluu a mo medengei el uase aika sensitive information. E ak mo mengedecheduch el diak le kora kemiu, kemiu a medengelii a llach, a PPLA Task Force, e ng soak el mo er a message el mo er a buai. A tia kid. Ng ngar er ngii er a section er tia el RPPLA Task Force, a section er ngii el 960, a melekoi er a privacy. Ng sebechel a chad el mutaut er a misdemeanor, mo kelebus el 12 months, e fine not more than $1,000 a lsekum ng mei aika el information. Administration me a staff er ngii el locholt er a sebechel a chad. E kid a di medengei, kid a Belau a kmal soad el kora small talk, e sel small talk a sel tobed er tiang el bo er a rael, e mla mo telkib el bigger talk. E sel ngar er a Irrai e mla mo biggest talk. E merael el mo more than biggest el mo, ng kired el mo kerekikl a tekoi el dodung, le ng ua ikel lolekoi a Senator Kuartei. Even me ng toktang, ng di lak a authorization er a client er ngii el mo mes aika el record er ngii, e ng diak el kirel el omes. Me ak di kora di omeklatk er a buai er sei kid. E a ongerung el kora mle uldesuek a ak mla obes er ngii. Diak, ak di olengit el uase sei the next el actuarial, a last el actuarial er a healthcare fund a mla mo eua el rak. Uaisei. A last sel official. Me de sei kid el llach el introduce er ngii a Kuartei me ng mo RPPL 11-20. Me de ousbech er sei kid e bo derellii a beches el actuarial el kora osiseb a bebil er aika kid el tekoi el bo de discuss er chelechang. Me ng once and for all e bo desa, me te tia el rolel. Me desa el uase ng ua ngera el klungel a contribution a kid el olengasech er ngii, ng how much, ng one time, ng incremental, mo reach a certain level, ng ua ngera a population er a Belau, el betok a rechad el, se a mla er tia el Social Security Administration, ng mle klou a loss er a income er a SS, le tia el COVID, te betok el chad a mlo remei. Se a dirrek el ngar er ngii a impact er ngii el mo er a MSA me a NHI. Te kora ousbech er sei kid el RPPL 11-20, e derellii a kora lmuut el comprehensive el actuarial, me beskid a ungil siasing. E di kid el ko Vice President er kemam, ng kirel a mo bleketakl e diak el sebechel di me a ngerachel, e lak a udoud el ekong. Unfair, e diak el kirel uaisei. Ng kirel, e plus tia el MOU a kired el ousbech er a llach el meruul er ngii. Ak ulsiseb a beches el administration e soal change er ngii. Kede kora di go back, e go forward, e go back, e go forward. Kid a kora di ongtik e sulang er a ungil hearing. Senator Rudimch. Sulang e Chairman Kuartei. Me a ungil kebesengei. Ak kora di bak el mo er sei kid el program el ngar er a property management me a logistical management, e. E le sei molekoi er ngii, administrator sel 10% er sei kid el er a 8-14, sei mle kirel administrative cost el mo er ngii, ng di te mla cap er ngii el mo er a 600,000. E aika el management er a property a mo er sei kid el udoud, sei kid el 10% er a overall contributions. Se ng uaisei, e? Okay. Ng diak, e le sei kid el MOU el mle mention er ngii, e di dolengit a lsebechel el ngar er ngii a copy el Le ng sei kid el bla raise a question a Vice a sei ng how did it come out to be? Le tiang a mera el administration er a program el mo er a property management. E lak ng soak el di oker er kau as an administrator er a SSA, el dirrek el acquire er aika kid el ngerachel. El a ngar er a eungel el oungerachel er aika kid el management property, tia kid el chad el designate er tir, se one, a number two, a kmo se ng ua ngera osengem er tia el ngerachel el mo obang er a healthcare fund el uldimukl er a SSA. E a number two a se ng ua ngera impact er a contributions er a rechad el oureor el mo er tia el healthcare fund me a MSA er tir. Er a dollar wise e ng mla mo ngar er a tia el last el 2 years er a pandemic. Me kede, kid a ungil medengei el uasei a rokui el admin cost er a healthcare fund a subsidized by Social Security Administration, 20% a el harau er ngii a HCF, e aike el rokui el support services a provide er a Social Security. Me tia el manage aika el property, ak ngiluu el mekngerchelii a finance. Le tirkei a oltobed a udoud el harau e monitor aike el rokui el expense. Me ng kora beot er tir a manage er ngii el olel a budget. Me ng sei ngar er a eungel er a finance, ng di rechad el oureor a report under Jarela. E a ua el ki blo find out er ngii a uasei ng kired el hire a chad el, especially with those property el ngar er a Huriping me a ngar er a, ng kirel ngar er ngii a chad el full time el manage er ngii. In a sense el ng tia el COVID, e ng kirir a rechad el ngar er ngii a ikel protocol measures er a beginning a over a raise residents e ng kirem el mla test me a follow a ikel measures, e ngike el oureor sei a certified el sebechel el perform aike kid el test me a lechub e ng vouch er tir e olsiseb er tir a property. Me ng kora ungil. A Taiwan a ki mle hire a chad el mong el ngike kid a ua el bla el Shirley, ngike el mo replace er a Shirley, e ulureor sei. Me ngike kid a ua el receive er tir er a airport, e ngoititerir el mo er a ikel Palau House, e a bo el appointment er tir e ngoititerir el mo er a hospital. So sei a ng kora logistics sel urerel, e dirrek el maintain a ikel rokui el payment er a dengki me a ralm me a cleaning, a ikel rokui el expenditure, a ikel me a lease payment. Ng di ng diak a udoud el lolab. Te kmal di ngar sei maintain a report el mo me a ikel bills me a rokui e de submit el mei, e a udoud a ki di moltuu el mo er a vendors. E di ngar tia ua er a payment el mo. Me ng ngar er ngii a account el ki bla establish er ngii me te di harau, e submit a receipt e ki kuk. So process a ki bla establish er ngii me ki make sure a udoud a diak a mechoit er ngii me el mo er a diak el kirel el meruul er ngii a ngike el staff. Me ng ak medengei el uasei ng diak a remiid el udoud, e a admin cost er ngii a omedengei el uasei ng ngar er a chelsel sei kid el okiu a llach el uasei ng diak ki bo me ngar er a 10% er a sel contributions. So we maintain gap er sel expenditures er a healthcare fund. Sei kid a kuk di soak el share er ngii el uasei so far, ng di sebechek el uasei se er a ki mnguu sel budget er a hospital er a lorurt er tia el program er a uchelel a year, me tia el ki mo bai er chelechang e ng kmal klou a difference er ngii. Me ng diak ki modengei el uasei ngera bebil er a mla er a chelsel se er a kuk lobang me sel ki kuk mo bang. Klou a, in a sense, e ng klou a sei ki bla mkot, cut a cost er ngii le ng, like I said, maybe because a ki in-house el meruul er ngii tiang. Me ng e kora mereched a teletelel a ureor le ng tirka el teru el chad a part er a team, e report el mo er a one el manager, me ng diak el kakoad er a delongelir. Me ng diak, I guess ng soak el kuk sei ikel mle bebil er a problem er a before el smecher er a taing, e a chad el kirel el mo melai er ngii el mo er a Palau House a diak el provider sei, aike ua el bla el eliminate, me ng Aki mla streamline er a process, di ki moruul er ngii er chelechang, a di aike el conduct er a employee el mo mekngit a kirir el kuk bo merek e a rebeches a kuk mo, sei a kuk teletael el dorurt er ngii er chelechang. Me ng a number 3 a. Sel losengem er a SSA administrator, orurt er tia el klou el program SS. E, of course, ng ngar er ngii a issue er ngii er a funding issue, e. Ngera osengem er tia el orurt er a HCF from initiation el me chelechang? What do you think of the setup at this time? Ng convenient, ng ngar er ngii a savings er a cost? Mo mes er ngii ng ungil setup to date? Osengek er ngii a uasei, so far, e ng kora ungil merael, maybe there are areas el sebeched el improve. A kmal kora a klou el part er a ki mo ngetmokl er ngii a sei ki mekerang e rullii sei kid el medical database er kid. Me ng mo sebeched el kmal mo ungil el assess er tia el fund, especially aika el cost er a care el di merael el mo er bab. E sei kid el bo dodengelii, sei kid a mo medengei el uasei me ng kuk mekerang a expand. The most of the part er tia el ureor a klou er ngii a administrative, like I said, el ua el SS a bear sel kmal el brunt er tia el ureor, e tir a kmal di ngar sel operations, tir a manage er sel operations er tia el rokui el fund. Me ng ins and out er a tia el healthcare fund a kitang a kmal ungil medengelii, e mla improve er ngii, kid a ungil medengei el ngar er ngii a online clinic interface, e ng beot er kau me ousbech a MSA er kau, e el chelir a ki hopefully by October a ki mla rullii sei kid el kuk kiei er a SS er a file and pay your payment online. Me a online clear payment system er a SS. In the long run, e ng kmal soad a bo lileakl el mo di ngii el dechor el kuk separate entity. If it grow, e mo sebechel di ngii. Ng di for the time being, e sel ki mo mes er ngii, ng ua el klou a savings er ngii el ngar er a umbrella er tia el current system. E me ng sebechel telkib el expand aika el service, aika el benefits. Sei kid a kuk osengek er ngii er chelecha el taem. Una question a se ng ngar er ngii a drop er a contributions el mo er a MSA me a NHIA er aika el last 2 years? Interestingly, e ng diak. Ng diak a kmal drop er aika el contributions er a healthcare. Ng bai SS a mle klou a drop er ngii. Healthcare fund a diak el ngar er ngii di 2.5%. Me ng majority er a rechad a contribute, e tirke el mlo diak loureor, they come into volunteer. Le ng tiang a immediate need er kau. So, a contributions er ngii a dimlak a kmal impact er ngii during pandemic, a bai klou el impact er kemam er chelechang a tia el cost er a care el mla mo er bab el, e kid a medengei el uasei ki pay er a ticket, quarantine, me a sel medical care er a chad. Me a PCR test, aike ki blo mcover le ng mlo diak a udoud er tia el program er a Ministry of Health, me aike ki blo absorb er a rokui el cost me sel smecher el access er a care outside er a Belau. Me ng tekib el ngar er bab er chelecha el year aika el medical cost er kid, e ng di hopefully el lorael el mo mla open e ng mo tel mo normalize. Er a tia kid a one er a issue er a tekoi er a management me kuk dirrek el mo kangkei er a toktang er a tekoi er a lag time er a chad el refer er ngii er a medical referral e ua el bo er ngii a delay. Me tia kuk di ngar er ngii a kuk bebil er a chad el complain me ng diak kudek me sei a bottleneck ngar er ker, a delay ngar er ker. Me ak dirrek el olengit a sens me el clarify sei kid el ng ua a toktang a make a referral e ng mo soiseb er a MRP, e kora ng se a oltelechakl a ua either ng mo er a healthcare fund me a lechub e ng medical referral me ng me clarify el uase sel clock a ngar er a keskel tia el rokir. Le ngar er ngii a kot el mengiil el mo ta el buil, ng eru el buil, me a edei el buil, me a lmuut el chengelakl. Se one, e le kuk mo er a lmuut el, a six question er a cost. E le kemiu el ngar er a HCF, kemiu kom predetermine a cost before om agree er a, a lechub e kemiu kom mo review a cost, agree to cost, el charge er a HCF, me tirke el chad el accept er tia el MSA me a lechub e ng HCF a ngar er a predetermined el cost er a ukeruul. Senator, sel Medical Referral Committee a meet er a bek el Monday, e approve a cases er a smecher er a hospital, or doctor el soal present a case er ngii el mo er a MRC. Sel bo lemerek el ngar er a Medical Referral Committee, e te forward el mei er a obis er a Healthcare Fund. Sel mei, we have a utilization reviewer el ngar local, el make sure el uase ikel tia el medical summary, ngar er ngii a ikel rokui el attachment el obengkel, ua me ua CT scans, lab results, records er ngii el obengkel, e ikakid a ki mo olab el oldurokl el mo er aika el hospital, me ng so sel lebong e ng diak bo el repeat a test, e tir a mereched el rullii a assessment er a smecher e odureklii el mei er a Belau. So mo through er a review er a UR, ng di sei kid, sel lsekum ng approve a case el mei el kmal betok. E they approve on average a ngar er a 20 cases a month. E di el eight a blai er a Manila, di el eight a blai er a Taiwan. E mdu er a smecher el uase, el a obong me bo lemeseked e ke mo pay. E ngka el chad a have to consider the cost er a co-payment er ngii, dirrek el osiik a cost er a housing er ngii. Me sei kid se lsekum ki nguu sel list el mei, e mo start el omekedong er tir. E ngar er ngii a, I don't know if te ouchais er kemiu sel ouchais aikang, ng di ngar er ngii a kmo er kemam a se ng diak kim ready. So we need to look at them a se me mekerang a prioritize er chelechang, a lsekum kemiu a mla mei er uchei, ng di kemiu el rokui el di diak kom ready. E a uriul e kom mo mondai el uaseng, e ng dimlak a ta er kemiu el call er kemam. So sel bo lekemanget a list, we send a letter, tia el letter el mo er tir a se ke mla approve, tia kid a co-payment er kau, e tia kid el hospital a obo er ngii, e aika kid a various expenses that you're going to probably encounter, obo er a ukeruul. Me kemam aika el, kemam a letters, e sel lemei, they need to tell us a se ki ready or not. Me sel lsekum te ng diak el beskemam, me ng diak el ouchais er kemam, me te di melemolem el ngar er sel list. Clarify answer er kau, e. Kau a se ng eight a blai er a bita el beluu, eight a bita el blai er a bita el beluu, me a lsekum tirke el eight el mle first el mong a mlo er a kim te mle te merael, le ng provided a housing, e a nine el mo er a 20 a tirke kid a mo tir a tituokl. Well, no, le obo, la, tirke el mo ukeruul er a Manila me a Taiwan, sel lsekum e ki oldurokl er tir, because of the pandemic, a rechad a di mle directly admitted el mo er aika el hospital. Ng diak obo er a blai le ng kirem el mo quarantine. So Taiwan a dirk melemolem a quarantine er ngii, di ta el Huriping a mla open, so either ng sebechem el mo outpatient or ke di melemalt el mo er a hospital. Me ng di mo your, lsekum ke mo newing, e kora mekerang long term, sei kid e sel omtaing, e ka kirem el di melemalt el mo er a Palau House, le ke meketeket el ngar sei. So it's first come, first serve, aike el blai er a Palau House. Sei kid el first come, first serve, me ng 1 to 8 a ngar er a first come, first serve, to benefit er tia el NHI provider a bed me a housing, ng di ng ngar er a mo 20 a mo diak, e kirel mengiil er tia el rotate, me bo el open a bed e te mo tmuu, sei kid a question. Ng kmal uaisei. Ng kmal uaisei le ng ka mle mereched el smecher el mo, e mo merek a ukeruul er kau, e kirem el dirk kiei, le ke mla tul last el appointment er kau, e diak a, e available a space. So first come, first serve me ke tmuu er a blai. Me lak occupy sel unit, e kora ngii a kuk ngar er ngii a ongeru el smecher el mermang, e me a merek, e dikea sel available space, me ngka er chelechang a meleng a hotel. Me a personal expense er ngii me ngka er chelechang a oumondai, el di oumondai el uase ngera me ng diak bo er sei. Ng di ng diak el sebeched el ng diak a space. So that's a problem er a Huriping me a Taiwan. E a challenges el ki face er ngii a uasei tirke el long term care, tirke el ngar sel cancer, tirke el ngar sel ki modengei el tir el uasei te ngar sel ngar er a 3 to 6 months. Tirkei a ki blechoel accommodate er tir, le ng klou a expense er tir. Me ng diak el sebechem el di mle er a Ellis, e bai el kesib a rengum er ngka el dirk continue a care, me ng in and out er a hospital, a ki maintain er sel room er ngike el smecher. Me ng a lsekum ke dirk mlei, e ke outekangel el mo er a hotel. Sei a ki blechoel el mo lekoi er tir, me a ki mla search a rokui el blai er a Taiwan me a Huriping, e mesterir a list er a ikel blai el kot el reasonable a cheral el sebechemiu el mo outab er ngii, e mengiil a available unit. E ng ngar er ngii a assistance er kemiu el mo er a ikel kid el E ki kmal mesterir a ikel, ng di ng diak kim harau. Ng diak a financial assistance. Ng diak kim harau le tia el Palau House a essentially it's a free ROP Republic, ng di sel ikel building er a Taiwan a kim harau a lease er ngii, e ki di mle maintain. Me ng a bai kmal ungil me kede mesaod er ngii, a bai kmal mle ta er a ki omdasu er ngii a sei. to help us er a cost, a bo lsebechel ngar er ngii a minimal fee el kuk di cover a ikel changing er a ikel wear and tear items er a ikel buildings. Engdi so far e ng dirk free ikel blai el mo er a rechad er a lebo er a ukeruul er a Hawaii me a lebo er a ukeruul er a Huriping, le ngar er ngii a blid, engdi Taiwan a diak. Ng sel Taiwan a kemiu a pay er a lease, engdi Huriping a Republic a own er a property, engdi HEF a mla take over a management of property. Additional cost el mo er kemiu, e. Okay, me a sel kede dilu el uaseng mo kesiu a rengrir a resmecher. Ng di kumdasu e ng tirka el chad el mengedecheduch a diak el kesiu a rengrir. Mekngit a rengrir a techall el dimlak el sebechir el nguu. Me a kumdasu e ng tirka el chad a desperate and they need your services, ousbech er a medical services. Ng diak kmal. Uaisei. Thank you. Ng diak el kesib a rengrir, di te mera el desperate. Engdi aki dirrek el kmal melasem el cover a cost er tir me ngike el lolekoi a HF manager a merang. Aki blechoel coordinate me ngike el smecher sel lorael el mong, a Taiwan a lsekum ke mo quarantine aki cover er kau outpatient. Le ng diak el ngerang, ng sebechem el quarantine el inpatient, e ngar er a bill er a hospital, me aki end up el mlo pay er tirke el kid el outpatient, le ng di eou er a hospital diak el sebechir el ngoititerir. Me lang, once el admit, e a NHI a kick in me ng cover er kau er a hospital. Di sel ta el mtobed el mo outpatient, e sei kid e ke on your own. Me ng kirem el mo er sel Palau House, me ke save a udoud, e ng di lak, e ng kirem el mo er a hotel. Me a le bleketakl el uaisei el uasei, first come, first serve, e di eou er a itekngir a resmecher, me ng ngar er ngii a resmecher el mong, e diak el sebechir el access aike kid el ua dedu el uaseng free accommodation, me te mo er a chelsel tia kid el situation. Me ng mesaul er a clarification. Mesulang, a kumdasu e ng klou a ultutelel a de clarify er ngii le ng, again, ng services er a Republic, and yet ng sel FIFO, e, first come, first, ng kuk diak el first out, ng first come, first serve. A de kuk clarify a tekoi er a number, administrator. Sel molekoi er ngii a sel 10% er a total gross income, sel 2.5% a mo er a NHI, a 2.5 MSA, uaisei. E a sel, if I recall correctly, a se kom te mle cap er ngii a former Minister of Finance up to 600,000. E a kurrenges er kau e kmo se aika el cost er a maintenance, aika el logistics me a maintenance a ngar er a 200 el telael. Uaisei, e a 600 a bla kmo medechel a 400,000 a ngar tiang. A question a se sel cost er kemiu. Out of sel cost ng 600,000, se kid administrative cost el mo er chelechang. Kmal mix a teblo el issues. Okay. 10% er a alcohol and tobacco tax a udoud el kirel el mei er a NHI, el cover er a government subsidy, e sel derengel a di help er a NHI. Okay. Yeah. A cost er a operation er a healthcare fund, a okiu a overall collections me a income er a healthcare fund, e sel admin cost a diak le ngar er a 10%, ngar er a llach. Me sei kid a ki mrurt er a chelsel. Me ng aike el rokui el expense er a tia el operations er a HF, a diak el kirel ngar er sei kid el 10% er a rokui el revenue er tia el fund. Yeah, overall gross aggregate income er a rechad a tela er a 1 year. Therefore, ng tela sei kid el 10% er a total income er a rechad er a beluu. Ng diak el kim calculate er ngii el uaisei, Senator. Ng 10% er sel revenue er a year er a healthcare fund, me kede mesaod er a ngar er a 6, 7, 8, sebeched el mesaod er a ngar er a 10 million. Oi, ng sel rokui el collection er a HF, ng sebechel el mo provide a financials er kirel. A kumdasu e even over a audit report e ng kmal ngar er ngii a sei kid el 10% er sel revenue a, so long a admin cost a diak le ngelakl er ngii, e ki operate within the law. Me so this thing, this rokui el operations a ngar er a chelsel sei kid. Kmal mesaul e Chairman, ng diak di soak el clarify sei kid e Administrator, le a rechad el mo frustrated el diak lesiib a rengrir, a sei kid a mo issue er a ua el gap er a ureor me a lechub e ng ngesonges er a ureor el sebeched el kuk osiik a rolel e kudmeklii. Ng di soak a bo lungil e ke mla meketeklii. Me ng kuk dirrek el mo ta er a chelsengud el kired el osiik a rolel e ng kudmeklii me ng sel delay a not necessarily ngar er kemiu, ngar er a MRP, a lechub e ng MRC. Because of lack of resources er a ikel beluu el ngar er ngii, me ng Either kede kursii el mei, me a lechub e kede kuk remuul a bebil er sei. Mesulang. Mesulang, Chairman Kuartei. Sulang, Chairman. Di ng kora di follow up el mo er sei, mousubes e Administrator, kemam a kitang e aki kora kmal betok a question er kemam, me ng di ng klou a ultutelel el ngar tiang e de kora clarify a bebil er aikang. Ng kora follow up el mo er sei kid el kerir a Senator Rudimch. Kemiu kom meruul a budget er a program er a every year, el base er sei kid el projection er a collection el 10%, me sel kuk ngar er a tuobed er a. Me a sel kuk base er a experience er kemiu, aikei kid el budget el mo er aike el kakerous el aspect er a administration er tia el program er a. Ng sufficient a revenue el sebechel, el ak ko respond el mo er aika el question er a senators a kora mo omtab er a kumdasu e ng locha root er tia el, aika el oumesingd er aika el problem. Ak mo melechesuar el kmo se ng ngar er ngii a ngelsengesel a udoud. Le ng a kot e kede di mo er a tekoi er a logistics, e ng kom di cover aike el logistics el base er sel ability er kemiu el cover. Engdi kede medengei el kmo se ng betok aike el bebil er a aspect er a logistics el mo uchul e ng ngelsengesel a udoud a uchul e ng mo diak el sebechiu el cover. For example, tirke el kuk staff er kid el ngar er a Taiwan me a ngar er a Huriping. Aike el ngar er ngii aike el kuk kora mekekerei el concern er tir el kmo se ng a cheral a transportation er kemam el mo omes er a resmechel a diak el cover a program. Sometimes e kom dmu er tir el kmo se kom di odektak a receipt er kemiu me merekong e submit el mei e aki reimburse. Ng di tirka dirrek el mechesang el remurt aika el urerir a bek el sils, a lebebil er a taem e just to collect a receipt me a ngereklel a oldurokl el back and forth, a kumdasu e ng dirrek el additional el responsibility el bebil er a taem e te overlook, e ng mo diak el sebechir el kuk nguu sel ua el full el amount er a reimbursement el sebechir el nguu. Me a ngar er ngii a ikel kuk bebil er a tekoi er a rua communication. Ngar er ngii a ikel kuk kid a medengei sel de send er a patient er kid el mo er a rua Taiwan, as, for example. E ng betok a ikel mo inconvenience er a patient me a escort er tir el to come with them. Le ng diak desaod er aika el beluu, me ng ngar er ngii a first time el travel el mo er aika el beluu. Me te mo inconvenient, te mo metitur el mo tuobed el mo er a shopping center, te mo er a osiik a ikel need er tir. Me te mo mengesang er tirka kid el staff er kid el mo run aika kid el mekekerei el errand er tir. A lebebil a kede remenges a concern er a patient el kmo sei, aki omekedong er tirka el staff e diak el mei me a lechub e te kmo sei, tia, mtudel er a klebesei e kemiu a omekedong, me a klukuk. Aika kid el kora, me ika me ng di, ak ta er a lemelekoi er ngii a kmo sei, ng locha diak el sal sebeched el meet er sei kid el level er a staffing, le ng because ng ngar er ngii a ngelsengesel a udoud. Me as a administrator, as a manager er a program, e kumdasu e ng locha dirrek el part er a ngercheliu el assess er tia el klungel a budget el mo ousbech er ngii el run er a program. Kemiu tia el ua, oblem inherit er tia el program el di mle by MOU, e te meskemiu a ngerachel el meruul er ngii. E sel kuk budget me a lechub e ng mle imam a diak dousbech er ngii el fund er a program a di telkib er ngii a omengiluu e a telkib a diak dodengei el kmo se ng kirel ker. Me aika kid a bebil er a kumdasu e ng kiru el kmal mei er a attention er a olbiil, especially Senate. Me bo lsebechel a Senate el make a necessary amendment, me a lechub e kede change a policy el mo accommodate aika kid el the expected improvement el mo er a program. Le ng sel lak a tekingel el mei e di assume el kmo se ng di ungil el merael a rokui el tekoi. E ng kora mo ua ngera le ng a patient me a okiak er kid er tia el program a mei el complain. E a kuk uaisei, sel A rechad a dirrek el, kid a rechad er a Belau a diak el soad el ua de kora receive er a service, e de put a complaint er kid er a ikel ua el kora evaluation form, a uchul me kom di mo excellent er a ikel evaluation er tir, a kumdasu e, you know, kid a di chad me kede uaisei kid. Ng di, when you get to the bottom of it, e ke mera el mo omes el kmo se ng ngar er ngii a ngelsengesel a program. Me ng, I feel for you el dirrek el meringel a ureriu, e uker aika kid el betok el mondai, ng di kumdasu e ng kired el kaingeseu el address aika el mondai. Ng diak a sebeched el kmo se ng diak a mondai me ng everything should be okay. Le ng a lsekum ng ngelsengesel a budget, ngelsengesel a funding, a sebeched el merek er tia el 10%, el kmo se de nguu el kuk mo tela el mo sebechel accommodate el mo meet er sel expectation er a rechad el tir a beneficiary er aika el program er kid. Me ng di soak el di raise sei kid el point. Ng di ak dirrek el olengit er kemiu el kmo se ka bo momes er sei kid el ua el kora limitation er a accommodation, housing er a Taiwan, for example, me a dirrek el Philippines. Se a kumdasu e by design e ng ua el accommodate er tirke el patient el mong el kora klou a terebesrir me ng ua el sebeched el ua de treat er ngii el kmo se ng ua el subsidy er a government el mo support, subsidize a cost er tirke kid el chad el mo ukeruul, e ngar er ngii a terebesrir el sebeched el kmo se tirke el ua el kora low income family el mo er a ukeruul e merekong e mo diak el sebechir el afford er aika kid el hotel me a lechub e ng ikel reasonable accommodation, kede kora ua bo de subsidize a delengcheklir. Me ke mluut el explore sei kid el kmo se ng kele ungil el rellii el bo lengar er ngii sei kid el ua el kora service charge, ng kora charge el mo er a every patient. Bo el tabesul tia el teletael. Le omdu el se ng first come, first serve basis. I don't think that's a good way to treat our people. Le ng aika el secherir a rechad a diak el sebechir el di tir el prioritize a secherir. Me ng a chad sel bla bo el kirel el mo er a ukeruul, e ng kirel el mo ukeruul. Tirke el kuk mo a ukeruul el kong e kmal metacherbesul me a uchul me te mo, e kede mo ua de force er tir el kmo sei, park e mongiil er a sel bo lengar er ngii a opening er a housing e bo lsebechir el merael. Le ng diak a opening. Me ka bo momes er ngii el kmo sei, kele sebeched el standardize er ngii me a rechad el mamong el mo er a mo okiei ikel housing, bo el pay a some kind of fee. Me tirke el chad el tuobed el kuk mong e mla mo meseked, bo lsebeched el dirrek el kuk subsidize a, dousbech aike kid el fee er tir el olab el subsidize a hotel er tir. Me le kora mo tabesul aika el practice er a ngeso el mo er aika kid el program. Ak di, ika di kmal, I feel for you, le ke kom ua di mle inherit er tia el program el dimlak a ungil assessment me a ungil el study el kmo se el a mnguu e ngera ikel ua el expectation er kemiu me a not only the level of service me a standard of service el provide, dirrek el level er a funding el mo er kemiu. Me sei kid a di soad el dulii, Chairman, a kumdasu e ng ungil dirrek el bo lengar er ngii a follow up el kuk di meeting el obengterir a rechad er tirka el chad er a governing board. E ng kede ousbech a recommendation er tir el mer kid el kmo se ng ngera ikel omes e ng sebechel el help er kid el address er tia el okiu a llach, a lechub e kede okiu a resolution, ng ngera ngklel ngii di el bo lsebeched el mereched el kudmeklii tiang. Sulang. Sulang e Floor Leader. Ng ngar er ngii a kora, ka bo e Senator Singino. Sulang Chairman, e ng diak, ng di soak el oureng er a Floor Leader el mo dmu e dirrek el kmal kot a kmal oureng a suliu. You know, tiang a di ka less than 1 year er a omineret er ngii. And it's a big task, and ng dirrek el comes with big problems, me ng challenges, me ng mo ungil a rengul sel kora, ng di kot el uchul e ke kmo se ng ngar er ngii a ngalek er Belau el mo oungerachel er sel UR. Sei kid a kora di kot el kora kisang, e sei kid a one er a mle kot el kora klou el mondai er ngii tirke el mlei. Me ng kora meskid a hope el kmo we're trying to figure out er a problem e solve er ngii. So, Dirrek el rirengesemiu el kmo kom mlo er a Huriping el mo evaluate er sel program. A kumdasu e aike kid a ungil sign el kmo se you're try el mesang a problem e try el osiik a correction to it. So aikang a kmal di fall down el try el, kede kaingeseu el rokui el try el improve er a program. Ng di ngar er ngii a one el kora sel patient evaluation. A sel leme patient e kom evaluate, ngar er ngii a evaluation form el omul mesang me ng evaluate er a program. Se ng dirrek el sebechir el expand er ngii el mo er ngka el escort. Le ng sebechel el escort el dirrek el ngar er ngii a lowest. Le ngka a bai mesisiich a bedengel, le ngka el smecher a mechesang er a rektel. Me ng diak el sal necessarily ng locha kora omes a ngelsengesel a ngerang, le ngka di focus er a rektel. Me ngike el bai escort a locha bai ngar er ngii a lowest el ngelsengesel a program el sebeched el kuk oker er ngii. E ng dirrek el tirke el staff er kemiu el ngar er a program a dirrek a kmal, they're big, a rechad el ngar er ngii a experience er ngii, tir a ngar er a chelsel sei, me ng dirrek el kmal ungil a dirrek el mo evaluation er tir. Se ta el obengterir e mo oker a ikel rokui el challenges er tir, maybe they can really help el aika part er a program. So, ng kora di miles aike kid e kmal omereng a sulir el kirel a the work you're doing for the program. Sulang. Okay. Sulang e mla mo 4:30. Ak nguu tia el techall e di kdu aika kid e kbeskau a ika. Me kora mo ikel kora ngar er a rengmiu, me a kngtil a rengmiu, me a ikel rokui el somiu el melekoi. Di kot ak mo er a sulir el mlei, e di summarize el uase a mle intent er a mle instruction el mei er a committee el uase bo mokerir a healthcare fund, e purposely, e ng di a committee a dimlak loleker a governing board el mei. Le sel lemei a governing board e ng mla di a betok el tekoi. Le bebil er aika el tekoi a diak el sal ngar er a seikid el level, it's actually on the logistics of this whole thing. E ikei kid a uchul a complaints el mo er a resmecher e merekong e ng mei er tirka el individual senators. Di soak el uase a kot e kitang, e a kumes er a future el uase aika three el social investment program, ngar er ngii a SSA, ngar er ngii a pension, e ngar er ngii tia kid el healthcare fund. Ng klou a belkul at some point e de separate aika el issue because ng diak el kired el threaten, ng di ua a GPS er ngak me a fish finder. Also me ng diak el separated, e sel lemad e ng mad el teblong. Me ak di mla remenges el uase SS a subsidize er a program. When we know el uase ng ngar er ngii a problem er a SS. So we already know a ikel lolekoi a Florida, there's some, ng ngar er ngii a issue er sei kid. Me ng kired el omes into the future el uase it's a investment program el mo er a future er a mengeask el chad er Belau. Me ng diak el kired el eat it up front, ng kired el try to protect it. A ongeru a ng klou a belkul a ikel language el ngar er a kalla, sel 814, a kmal bleketakl el uase a Ministry er a Health, me a Ministry of Finance, me a Administration shall enter a memorandum of understanding covering aika kid el follow. E functions, e mo sei sharing responsibility to produce an annual report el mo er a President, me a Republic, me a Senate, me a Speaker er a House. Me ng klou a belkul a lengar er ngii a ikid el mo uldimukl er ngii tia el mles el llach el di uasei bo mrellii a study. Because administrator ko me a kitang, there has to be a succession planning. A uchul me ng mo er ngii a edge is because we don't know what's the future hold. E ak di kmal uasei I was, ak mla er tia el tekoi from the very beginning until e tia el tekoi a me flourish. Me ak di olengit el uasei, kemam el senators, ng di hale, to rephrase. Ngak el Senator Kuartei, I'm really fickle. Ngii di el chad a call er ngak e ngak a start el, tirka diak el uaisei, ng di ngak. Ng di understand er a smecher, e understand er tirka el rokui el uasei we're in the same boat. What is needed a di, ngii di bo lodengei el uasei aika kid el di silaod er chelechang. That's the reality. E a bo lodengei e ng mo melemalt. Ongeru el dirrek el soak el di dulii a uasei, ng kired el, Ng kired el mo protect a integrity er a ikeikid el functions el lolekoi tia el llach. Se ng ngar er ngii a udoud el tuobed el eko er kemiu el oeak a 10% el mo support our seniors, that's what it's for. A lsekum a function a mla ekong, e ng ngar er ngii a udoud el mle allocated to somewhere before, a ikel udoud ng mo er ker er chelechang, or do they stay there, a lechub e ng ekong. Me ak di dulii sei kid e mereng a sulem el kirel a uasei ke omes er a change er a personnel, me ke mo address er tia kid el issue er tiang. A ongeru ak remain el kora uai el mesisiich a uldesuek el uasei. The fact el uasei ngak el toktang a diak el sebechek el di mo er a medical world, e de open er a ngii di el chart er a ngii di el just because ngak el toktang. Ng kirel ngar er ngii a uchul, sei kid a utmost respect, e sei kid a chimo el philosophy el hold er tia el tekoi together. Le lsekum kom mo track er sei kid, e a program a metemall. Me ak kmal mereng a suliu, e merekong e I know el uasei it's a struggle. Tia di uchul me kede kora open up e uasei ng ngar er ngii a ikel kuk political force el rullii a program me ng mo meringel. Ng ngar er a chelem kau, especially kau, to actually fight back, e uasei no, tiang is not good for the program. Me lsebeched el rullii el mo ungil. Given that, e kbeskau a mic, me mdu ikel last el tekingem e bo de close er tia el hearing er kid. Ng diak, kmal mesaul e Chairman er a tia el techall. Aki kmal di mereng a saul el mlo sebeched el me a cheldecheduch el kirel aika kid el aika challenges er a HEF, e ng di ki oumera el uasei ng kmal sebechemam el sumechokl el mo telkib el kebekakl er a resmecher me a escort me tia el program. Me ng betok a bla desaod, me aki kmal mla lmuches, me ng ngar er ngii a ikel ki momdasu el uasei ng kired el kuk mo remechel el obengkel a governing committee, ng di ki dirrek el kmal ousbech a ngeso er kemiu er a kuk teletelel a llach, el kemiu tia el kmal medengelii tia el llach, me kom mo sumechokl a ikel kuk momdasu e ng sebeched el smisichii tia el program. E kemam a kmal di soak el assure el uasei ki kmal medengei a ikel kuk ngerechelel a healthcare fund me a ikel berraod er a ureor el kired el kmal kerekikl, ke mo dulii a medical information er a smecher, aikei me ng dirrek el kmal ngar er ngii er a llechemam el mekull el diak el kired el omes me a lechub e ng diak a ngerechelem el mo medengei me ng diak el kirem el menguiu. A di rullii me ng kedmekill a ngar er ngii a ikeikid el teletelel a ureor el mla mekedmokl me a resmecher a ungil medengei el uasei te kongei me aki send a ikel information er tir el mo er a ikel providers, tirke el melai er tir. Me ng seikid a ki medengei el uasei el tang a ngar er ngii a kora mlo ourebetakl er a ureor, a ki melemolem el kemiu el dialogue with any of the senators el mo medengelii a kuk kora situation er a ngii el di el smecher e de kaingeseu el kirel. Ng diak a rokui el smecher a di beot a omerolir. E Senator a Eldebechel a mlo mention er seikid el fairness er a system. E kid a lebebil er a taem e kede uasei ngike el ngar er ngii a ududel me ng sebechel di ngii a lechub e ng diak. Kid el rokui el di ngar er a osisiu el vote, le kid el rokui el di kaingeseu. Me ng mera el debedebekol seikid el teletelel a housing, le kumdasu e sei a kot el klou el challenges er a rebek el chad el mo merael. Me ng aki dirrek el kmal ousbech a ngeso er kemiu a resenators el kirel sei. E me ng dirrek el soak el olengit el uasei kam kora omdasu el uasei ng sebechemiu el kuk mo fund er seikid el olengeseu er a resmecher er a ikel diak el sebechel a NHI el cover, a ikel accommodations er tir. Ng di kede rokui el ngar er a chelsel a meringel el economy, me kede melasem el ousbech a ikel ngar er ngii er kid, e hopefully a next year e ng kuk mo ngodech a siasing er tia el economy er kid me mo sebeched el kuk ease up a bebil er aikang e olengeseu er tir el mo telkib el klou. Ng soak el nguu el mo er seikid e kmal mereng a suliu, e kemam a kmal open el er a anytime el mei er a hearing, e dirrek el mesaul er a techall el mlo soam el smaod a ikel kuk kemam er a chelsel a healthcare fund a oumera el uase ki mla inform er a public. Me ak lmuut el kmal di blechoel el mengelekoi er tir el uasei, dolasem el lmuut el mo kudmokl a bebil er a public awareness program, regular talk shows, el sebeched el continue el educate er a resmecher me a re escort er a ikel available services me a benefits er tir me kuk lak a bo lengelakl er a ikel ngar er ngii er a llach. A llach a llechul me ng mo ngar er ngii a limit er ngii a save er tia el program for the long term. Ng diak a sebeched el di open er ngii el di mo free rokui el di 100%. Me ng hopefully, el chelecha el mera el mei el fiscal year e ng mo er ngii a ikakid el talk show me ng mo sebechir a rebek el chad el kmal ungil medengelii tia el kid el rokui el di part er tia kid el NHI me a MSA program el ngii a social healthcare er kid a chad er a Belau. Ng kmal mesaul er tia el techall. Kitang e Daichob. Mesaul e Senator, se a di soak el ouchais er a tirke el smecher el orrenges, se a smecher a kmal di open, ngklek a Kitang, a kureor er a healthcare fund. Me a ngar er ngii a ngii di el chad el smecher el kora mlo er ngii a concern er ngii el kirel a maybe a omelekingel a staff er kemam, me ng treatment el receive and service el ngiluu er a outside el kora mle diak lungil er a osengel, me a lolengit a se a smeram a kmal di open, a obis er kemam across er a Koror Elementary School, me aki kmal olengit a se bem stop by, e de kadecheduch, e kuk mesa obis er kemam, bo modengelii how a kuk tirka el ngalek er a Belau a oureor er a obis er a Belau. Mesulang. A dulu se, kom kmal mesulang er a mla mo kmeed el 2 hours el 2 and a half hours. E kom mesulang er a ikel information, e a lsekum a smecher a diak el secher. A da bla mo start el kora kirel sel check up, e ng kemiu a uluuchais er chelechang. Me a hearing er kid a di mo er tiang, e mesim e kom kmal mesaul er a temiu.